Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. သော bhagavato ရွှေဘုန်းတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် itipi iminā sakkāraṇena 1500 ကိလေသာတို့ ဝါသနာတလီအထုံငွေ့များ မငွေ့မရိပ်ဝင်းဝင်းဖိတ်သို့ ရွှေစိတ်ပြန်သင်းလွန်သန့်ရှင်း၍ မင်းမင်းပြည်သူကြည်ဖြူကိုရော အလိုတော်မှန်ပူဇော်ကိုခံယူတော်မူတတ်သောဤအကြောင်းကြောင့်လီ။ Arahaṃ အရဟံဟူသောဂုဏ်တော်ကြီးဖြင့် အန်ချီ၍မကုန်ဗြဟ္မဘုံတိုင်အောင် ပြန့်လှိုင်ကျော်ကြားထင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကား။ သော bhagavato ရွှေဘုန်းတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် itipi iminā sakkāraṇena သဗ္ဗညံအားစွမ်းပကားဖြင့် မြာသင်္ခါရဝိကာရနှင့် လက္ခဏာပညာနိဗ္ဗာန်တဟု ငါးရက်သိရန်ဉာဏ်ကို ဖောက်ပြန်မရှိကိုယ်တော်တိုင်သိတော်မူတတ်သောဤအကြောင်းကြောင့်လီ။ Sammāsambuddho သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဟူသောဂုဏ်တော်ကြီးဖြင့် အန်ချီ၍မကုန်ဗြဟ္မဘုံတိုင်အောင် ပြန့်လှိုင်ကျော်ကြားထင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကား။ သော bhagavato ရွှေဘုန်းတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် itipi iminā sakkāraṇena သုံးပါးရှစ်ပါးနှစ်မျိုးအားဖြင့် ဟောထားပညာဉာဏ်ဝိဇ္ဇာသည် နိဗ္ဗာန်ဓာတ်မြတ်ရဲ့သို့ ဆိုက်ကပ်ရန်ဖြင့်အမှန်သင့်သည် အကျင့်စရဏ 15 ဝါနှင့်တကွ ဥပ်သုံးပြည့်စုံတော်မူသောဤအကြောင်းကြောင့်လီ။ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နဟူသောဂုဏ်တော်ကြီးဖြင့် အန်ချီ၍မကုန်ဗြဟ္မဘုံတိုင်အောင် ပြန့်လှိုင်ကျော်ကြားထင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကား။ သော bhagavato ရွှေဘုန်းတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် itipi iminā sakkāraṇena ဒီပင်ကရာထွတ်ချမ်းသနင်း ခြေတော်ရင်းမာမန်ကင်း သီရိဗောဓိမန္တိုင် ခံဝါပိုင်အောင်ဆယ်ခိုင်ပါရမီစုံပြည့်ညီလျက် သုံးလီဘဝများသတ္တ၏သုခစီးပွားခြင်းသောအဖြစ် မိုင်မာယူမိစ္ဆာဟူက ဆံမြူတစိမကပ်ညီပဲ တတိသမဇင်မပြတ်ရှင်လျက် သဗ္ဗညံတော်ရကြောင်းလျော်၍ ကြွတော်မူခဲ့သောဤအကြောင်းကြောင့်လီ။ သုဂတော သုဂရဟူသောဂုဏ်တော်ကြီးဖြင့် အန်ချီ၍မကုန်ဗြဟ္မဘုံတိုင်အောင် ပြန့်လှိုင်ကျော်ကြားထင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကား။ သော bhagavato ရွှေဘုန်းတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် itipi iminā sakkāraṇena သတ္တောဃာသသင်္ခါရဟု လောကသုံးဘုံအလုံးစုံကို အာရုံထင်စွာပိုင်းခြားကာဖြင့် ကောင်းစွာဂုဏ်ဆင်းသိမြင်တော်မူသောဤအကြောင်းကြောင့်လီ။ လောကဝိဒု လောကဝိဒုဟူသောဂုဏ်တော်ကြီးဖြင့် အန်ချီ၍မကုန်ဗြဟ္မဘုံတိုင်အောင် ပြန့်လှိုင်ကျော်ကြားထင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကား။ သော bhagavato ရွှေဘုန်းတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် itipi iminā sakkāraṇena ဆုံးမသင့်ရန်သတ္တဝါမှန်သော ခြောက်တန်လျင်ခြောက်မြောက်တန်မြောက်၍ အောက်အောက်ထက်ကုန်စင်စင်ဆုံးဖို့ ဘုံဘုံသင်ပေးအစဉ်ပေးလျက် ယဉ်ကျေးလျောက် သွေးဆောင် ဆုံးမတော်မူတတ်သော ဤအကြောင်းကြောင့်လီ။ Anuttaro purisadammasārathi အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထိ ဟူသော ဂုဏ်တော်ကြီးဖြင့် အံခြီး၍ မကုန် ဗြဟ္မာဘုံတိုင်အောင် ပြန့်လှိုင် ကျော်ကြား ထင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကား။ Tho bhagavā ထိုရွှေဘုန်းတော် သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် itipi iminā sakkāraṇena သတ်္ထဝါ ဟောကုန်သဲကျော်သည် ဖောင်းလောငယ်သား နောက်ပါများကို ယေ စ ဘီးခ ခန္ဓာရမှာ ခေမမည်ငူ ထုတ်ကယ်ယူသို့ ထို့ထူတစည်း ခဲယဉ်းပေသည် ဇာတိ ဇရာ မရဏဟု ကန္တာရကျမ်းခရီးလမ်းမှာ ရွှေနန်းမည်ငူ ပြေးနေဖို့သို့ နတ်လူဗြဟ္မာ သတ္တဝါကို ကောင်းစွာဆောင်ယူ ကယ်တင်တော်မူတတ်သော ဤအကြောင်းကြောင့်လီ။ Satthā devamanussānaṃ သတ္ထာဒေဝမနုဿာနံဟူသော ဂုဏ်တော်ကြီးဖြင့် အံခြီး၍ မကုန် ဗြဟ္မာဘုံတိုင်အောင် ပြန့်လှိုင် ကျော်ကြား ထင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကား။ Tho bhagavā ထိုရွှေဘုန်းတော် သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် itipi iminā sakkāraṇena ဒုက္ခသမုဒယနိရောဓနှင့် မဂ္ဂမည်သာလေးသစ္စာကို ဦးစွာ ပိုင်ပိုင် သိမြင်နိုင်၍ သုံးဆိုင်ဝေနေများဖို့ခြေကို မသွေအတူ သိစေတော်မူနိုင်သော ဤအကြောင်းကြောင့်လီ။ Buddho ဗုဒ္ဓဟူသော ဂုဏ်တော်ကြီးဖြင့် အံခြီး၍ မကုန် ဗြဟ္မာဘုံတိုင်အောင် ပြန့်လှိုင် ကျော်ကြား ထင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကား။ Tho bhagavā ထိုရွှေဘုန်းတော် သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် itipi iminā sakkāraṇena အနုမြူသဖွယ် ပျောက်ကွယ်သိမ်မွေ့ မမြင်တွေ့အောင် ရုပ်ဆောင် ဖန်ဆင်းနိုင်သော အဏိမာဘုန်းတော် စိတ်၏အလား ကောင်းကင်ဖျား၌ ပေါ်ပါလျှင် မြန်ဆန် ပျံကြွသွားနိုင်သော လင်္ဂိမာဘုန်းတော် ကိုယ်တော်သန္တန် ပုံအံတိုင်ညား မနိုင်အားဘူး ကြီးမားလေအောင် ရုပ်ဆောင် ဖန်ဆင်းနိုင်သော မဟိမာဘုန်းတော် စိတကွယ်ကာ မရှိပါဘဲ လိုရာတိုင်းပေါက် တခဏလောက်ဖြင့် ကြွရောက်နိုင်သော ပတ္တိဘုန်းတော် အဆင့်အတန်တန် ဘုံသဏ္ဌာန်ကို စီမံဖန်တီး တခဏတည်းဖြင့် ပြီးစီးနိုင်သော ပါကမ္မဘုန်းတော် ကိုယ်တော်မြတ်၏ စိတ်ဓာတ်တော်မှာ စ၍ မကြွင်း လူနတ်မင်းကို ပိုင်နင်းအုပ်စိုး လွှမ်းမိုးနိုင်သော ဣသိတဘုန်းတော် သမ္မာပဇ္ဇာဘိဉာဏ်ကို ဝင်စားလိုက တခဏချင်းပိုင် ဝင်စားနိုင်သော ဝသိတဘုန်းတော် ကိစ္စတစ်ခု ပြုစုတုန်းပင် ပြီးဆုံးချင်သော ဆောလျင်မသွေ ပြီးဆုံးစေနိုင်သော ယထာကာမဝသိကဘုန်းတော် ရှစ်ဘုံအပြား ဤသောအားဖြင့် ထင်ရှားလေပြီ ဣတရိယဘုန်းတော် ကိလေသာရန် ပယ်ဖြတ်လမ်းဖို့ ကိလေသာရန် ပယ်ဖြတ်လမ်းဖို့ နိဗ္ဗာန်ဖိုးမှ ကိုးချက်အပြား လောကုတ္တရာတရားတည်းဟူသော ဓမ္မဘုန်းတော် ဟုတ်တိုင်းမှန်စွာ ဖြစ်ပေါ်လာ၍ ကမ္ဘာတိုက်ပေါင်း သောင်းလောကဓာတ် ပဲ့တင်ထပ်မျှ နှံ့စပ်သီတင်း ကျော်စောခြင်းဟူသော ရသဘုန်းတော် ရွှေမျက်နှာတော် လက်ခြေတော်မှာ စ၍ မကြွင်း ပင်လုံးဝင်သည် ပန်းမင်းအနီ ကျက်သရေမင်္ဂလာ စုဝေးကာဖြင့် လွန်စွာတင့်တယ် သပ္ပာယ်တော်မူသော သီရိဘုန်းတော် အလိုတော်အတိုင်း တောင့်တတိုင်းပေ မစွမ်းမတွ ပြီးစီးရသည့် ကာမဘုန်းတော် တစ်လောကလုံး ညိုယုံကိုးစား အားထားဖို့ရာ လွန်စွာကြိုးကုပ် အားထုတ်တော်မူသော ပယတ္တဘုန်းတော် ဤခြောက်ဖော်ဂုဏ် ဘုန်းတော်ဟုတ်နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဤအကြောင်းကြောင့်လီ ဘဂဝါ ဘဂဝါဟူသော ဂုဏ်တော်ကြီးဖြင့် အံချီ၍ မကုံဗြဟ္မာဘုံတိုင်အောင် ပြန့်လိုက်ကျော်ကြား ထင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကား။ Evaṃ နဝ ဟိ guṇehi lokamhi kittibyāpitaṃ atulaṃ dhammayāsanaṃ vandāmi tīhi sādaraṃ. Evaṃ နဝ ဟိ guṇehi lokamhi kittibyāpitaṃ atulaṃ dhammayāsanaṃ vandāmi tīhi sādaraṃ. Evaṃ နဝ ဟိ guṇehi ဤအရဟတာအစလာသည့် ကိုးဖြာသော ဂုဏ်တော်တို့ဖြင့် lokamhi ဘဝဆုံးအောင် ဘုံသုံးဆောင်၌ kittibyāpitaṃ သိပ်သိပ်တုံးကပ်ပဲ့တင်ထမ်းမျှ နှံ့စပ်ကြိုဆိုတော်မူထသော atulaṃ သီလခေါင်နှင့် သမာဓိနှင့် ကြည်ပြီးသင်္ညာလွန်ကဲသာ၍ ပြိုင်လာနိုင်သူ အတူလီရှိတော်မမူထသော dhammayāsanaṃ သုံးပေါင်းမကိုက် သုံးထိုက်သရဖူ သုံးလူသင်္ချေ ဓမ္မရစ်ထွတ်ထား ရှင်တော်မြတ်ဘုရားကို tīhi လောက်အင်္စလီ နှုတ်သံချီ၍ ရွှင်ကြည်မနော သုံးပါသော ဒွါရတို့ဖြင့် sādaraṃ လေးမြတ်ကြည်ညိုရိုသေခြင်းရှိသည်ဖြစ်၍ vandāmi ဂုဏ်တော်ထုံးမွန်း ဘုံတော်မှန်လျက် ချီးမွမ်းထောမနာ ပနာညွတ်ကြိုးလက်ဆုံးမူ၍ ရှိခိုးကြောပါ၏ဘုရား။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasapāramiyo, dasaupapāramiyo, dasaparamatthapāramiyoti, samatiṃsapāramiyo, pañcamahāparissāge, lokatthacariyaṃ, ñātatthacariyaṃ, buddhatthacariyanti, tisso cariyāyo, pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ, bodhipallaṅke māravijayaṃ, sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ, dhammacakkapavattanaṃ, nava lokuttaradhammeti, sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā, vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto, āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. ဟေ အိုသူတော်ကောင်းတို့၊ paṇidhānato တီပင်ကရာ ဘုရားမြတ်ထံ ဘုရားဆုပန်သည်အခါမှ paṭṭhāya စပြု၍ tathāgatassa မြတ်စွာဘုရား၏ dasapāramiyo 10 ပါးသော ပါရမီတို့၎င်း၊ dasaupapāramiyo 10 ပါးသော ဥပပါရမီတို့၎င်း၊ dasaparamatthapāramiyo 10 ပါးသော ပရမတ္ထပါရမီတို့၎င်း၊ iti ဤသို့ samatiṃsapāramiyo အမျှ 30 သော ပါရမီတို့ကို၎င်း၊ pañcamahāparissāge ငါးပါးသော စွန့်ခြင်းကြီးတို့ကို၎င်း၊ lokatthacariyaṃ သတ္တဝါများအကျိုးငှာ ကျင့်တော်မူခြင်း၎င်း၊ ñātatthacariyaṃ ဆွေမျိုးအများအကျိုးငှာ ကျင့်တော်မူခြင်း၎င်း၊ buddhatthacariyaṃ ဘုရားဖြစ်ရန်အကျိုးငှာ ကျင့်တော်မူခြင်း၎င်း၊ iti ဤသို့ tisso သုံးပါးကုန်သော cariyāyo အကျင့်တို့ကို၎င်း၊ pacchimabhave ဘုရားဖြစ်မည့် နောက်ဆုံးဘဝ၌ gabbhāvakkantiṃ မယ်တော်ဝ၌ သက်ဆိုင်စံနေ စံနေယူတော်မူခြင်းကို၎င်း၊ jātiṃ ဖွားမြင်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ abhinikkhamanaṃ မြတ်သောတောထွက်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ padhānacariyaṃ တုက္ကရစရိယာ ကျင့်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ bodhipallaṅke ဗောဓိပင်ခြေပလ္လင်ဘွယ်၌ māravijayaṃ မၢၼ်ငါးပါးအောင်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ သဗ္ဗညုတဉာဏ်ကို တိုးတင်သိမြင်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ dhammacakkapavattanaṃ ဓမ္မစကြာတရားဟောကြားတော်မူခြင်းကို၎င်း၊ nava ကိုးပါးကုန်သော lokuttaradhamme လောကုတ္တရာတရားတော်တို့ကို၎င်း၊ iti ဤသို့ sabbepi အလုံးစုံလျှင်ဖြစ်ကုန်သော ime buddhaguṇe ဤမြတ်စွာဘုရား၏ ဂုဏ်တော်ကျေးဇူးတော်တို့ကို āvajjetvā ဆင်ခြင်တော်မူ၍ ဝေသာလီယံ ဝေသာလီပြည်၏ tīsu pākārantaresu တန်တိုင်သုံးထပ်ကြားအရပ်တို့၌ tiyāmarattiṃ ညဉ့်သုံးရန်တို့ ကာလပတ်လုံး parittaṃ ရတနာသုတ် ပရိတ်အရဟန္တာကို ကရုဏာတော်ပြုတော်မူသော āyasmā ānandatthero viya အရှင်အာနန္ဒမထေရ်ကဲ့သို့ Kāruññacittaṃ သနားသော ကရုဏာစိတ်ကို upaṭṭhapetvā ဖြစ်စေကြကုန်၍ koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yattha naṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Koṭisatasahassesu ကုဋေတသိန်းဟူသော cakkavāḷesu စကြဝဠာတိုက်တို့၌ devatā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် yattha အကျင့် ရတနာသုတ်ပရိတ်တို့၏ အာဏာ တန်ခိုးအာဏာအရှိန်အဝါကို paṭiggaṇhanti ခံယူကြကုန်၏။ Yaṃ အကျင့် ရတနာသုတ်ပရိတ်တို့သည် ဝေသာလိယ ဝေသာလီမည်သော ပုရေ ပြည်၏ ပုရေ ပြည်၌ rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ ရောဂါထူးခြား ပီလူးများနှင့် အစာရှားခြင်းကြောင့် ဖြစ်ပေါ်လာသော tividhaṃ သုံးပါးအပြားရှိသော bhayaṃ စ ဘေးကို၎င်း khippaṃ လျင်မြန်စွာ antaradhāpesi ကွယ်ပျောက်စေခဲ့ပြီ။ Taṃ parittaṃ ထိုရတနာသုတ်ပရိတ်တော်ကို mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ရွတ်ကြကုန်စို့။ Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Idha ဤအရပ်၌ bhummāni မြေ၌ဖြစ်ကုန်သော yāni bhūtāni vā အကြင်နတ်တို့သည်၎င်း၊ antalikkhe ကောင်းကင်၌ yāni bhūtāni vā အကြင်နတ်တို့သည်၎င်း၊ samāgatāni စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်၏။ Sabbeva အလုံးစုံသာလျှင်ဖြစ်ကုန်သော te bhūtā ထိုနတ်အများတို့သည် sumanā နှစ်သက်ရွှင်လန်းဝမ်းမြောက်ကြကုန်သည် bhavantu ဖြစ်ကြကုန်လော့။ Athopi ထိုမှတပါးလီ bhāsitaṃ ငါဘုရားတရားတော်ကို sakkacca အရိုအသေပြု၍ suṇantu နာယူကြကုန်လော့။ Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Bhūtā နတ်အများတို့ tasmā hi ထိုသို့တရားနာရန် ငါဘုရားတိုက်တွန်းတော်မူခဲ့သည်အဖြစ်ကြောင့်သာလျှင်၊ tumhe သင်တို့သည် nisāmetha နားဆိပ်ကြကုန်လော့။ Sabbe အလုံးစုံကုန်သော tumhe သင်တို့သည် mānusiyā pajāya လူသားများအပေါ်၌မေတ္တံ ချစ်မြတ်နိုးခြင်းကို karotha ပြုကြကုန်လော့။ Ye အကြင်လူတို့သည် divā ca နေ့အခါ၌၎င်း၊ ratto ca ညဉ့်အခါ၌၎င်း၊ baliṃ ပူဇော်ဖွယ်ရာကို haranti ဆောင်ယူပူဇော်ကြကုန်၏။ Tasmā hi ထိုကြောင့်ပင်လျှင် ne ထိုလူသားတို့ကို appamattā မမေ့မလျော့ကြကုန်ဘဲ rakkhatha စောင့်ရှောက်ကြကုန်လော့။ Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā, yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Idha vā ဤလူပြည်၌၎င်း၊ huraṃ vā နဂါးကလုံးစသည့် ပြည်တစ်ပါး၌၎င်း၊ yaṃ kiñci အလုံးစုံသော vittaṃ ဥစ္စာရတနာသည် atthi ရှိ၏။ Saggesu vā နတ်ပြည်ဗြဟ္မာပြည်တို့၌၎င်း၊ paṇītaṃ ကောင်းမြတ်သော yaṃ ratanaṃ ကျင်ရတနာသည် atthi ရှိပါပေ၏။ Etha ဤရတနာတို့တွင် tathāgatena မြတ်စွာဘုရားနှင့် samaṃ တူညီသောရတနာကား na no atthi မရှိသည်သာတည်း။ Buddhe မြတ်စွာဘုရား၌ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏အဖြစ် နှစ်သက်ဖွယ်ဂုဏ်ရည်သည်လေ paṇītaṃ ထူးမြတ်လှပါပေ၏။ Etena saccavajjena ဤသစ္စာစကားကြောင့် suvatthi hotu သတ္တဝါတတွေချမ်းသာပါစေတည်း။ Khayaṃ virāgamantaṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Samāhito အရိယာမဂ် သမာဓိဖြင့် တည်ကြည်သောစိတ်ရှိတော်မူသော sakyamunī သာကီနွယ်ဖွားမြတ်ဘုရားသည် khayaṃ ကိလေသာစုံကုန်ပျောက်ရာဖြစ်ပေသော virāgaṃ ရာဂအတွက် ပျောက်ပြဲကင်းရှင်းရာဖြစ်ပေသော amataṃ သေခြင်းမရှိသော paṇītaṃ မရောက်ရဲစေတတ် ကောင်းမြတ်လှစွာသော yaṃ အကျင့် နိဗ္ဗာနဓာတ်တရားမြတ်ကို ejjhagā ရတော်မူခဲ့ပေပြီ။ Tena dhammena ထိုနိဗ္ဗာနဓာတ်တရားမြတ်နှင့် samaṃ တူသော kiñci တစ်စုံတစ်ခုသောတရားမျိုးသည် na atthi မရှိတော့ပေ။ Dhamme နိဗ္ဗာန်တရားတော်၌ idampi ratanaṃ ဤရတနာဟု သိသာဖွယ်အကြောင်းဂုဏ်တော်ပေါင်းသည်လေ paṇītaṃ ထူးမြတ်လှပါပေ၏။ Etena saccena ဤသစ္စာစကားကြောင့် suvatthi hotu သတ္တဝါတွေချမ်းသာပါစေတည်း။ Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, Idamidaṃ me ratanapaṇītaṃ, etena tejena suvatthi hotu. ဗုဒ္ဓသေ့ထော ဘုရားမြတ်သည် သုစိမ်းကိလေသာကင်း အလွန်သန့်ရှင်းစင်ကြယ်ပေထသော ဉာဏ်သမာဓိ အကျင့်အရိယာမဂ်သမာဓိကို ပရိဝဏ္ဏယိ အနည်းနည်းထုတ်ဖော်ချီးကျူးတော်မူခဲ့လေပြီ။ ဉာဏ်သမာဓိ အကျင့်အရိယာမဂ်သမာဓိကိုပင် အာနန္တိက မိမိအခြားမဲ့အကျိုးပေးတတ်သည့် အာနန္တိကသမာဓိဟူ၍လည်း အာဟု ဘုရားအစုစုမိန့်တော်မူကြကုန်ပြီ။ Tena samādhinā ထိုအရိယာမဂ်သမာဓိနှင့် သဘောတူညီသောသမာဓိမျိုးကား na vijjati မရှိတော့ပေ။ Dhamme အရိယာမဂ်တရားတော်၌ idampi yatanaṃ ဤရတနာ၏အဖြစ် နှစ်သက်ဖွယ်ကောင်းဂုဏ်တော်ပေါင်းသည် paṇītaṃ ထူးမြတ်လှပါပေ၏။ Etena tejavijjena ဤသစ္စာစကားကြောင့် suvatthi hotu သတ္တဝါတွေချမ်းသာပါစေတည်း။ Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā. Etesu dinnāni mahapphalāni, idha me saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena tejena suvatthi hotu. Sataṃ ဘုရားအစရှိသော သူတော်ကောင်းတို့သည် pasatthā ချီးမွမ်းကုန်သော ye puggalā အကြင်အရိယာပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် aṭṭha ရှစ်ယောက်တို့သည် honti ဖြစ်ကုန်၏။ Etāni ထိုအရိယာပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် cattāri yugāni မဂ်ဖိုနှစ်လီအညီ တွဲကုန်းလေးစုံတို့သည် honti ဖြစ်ကုန်၏။ Sugatassa မြတ်စွာဘုရား၏သာဝက တပည့်သာဝကဖြစ်ကြကုန်သော ete puggalā ထိုအရိယာပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် dakkhiṇeyyā ကံနှင့်အကျိုးမျှော်ကိုးရည်သံ အလှူကောင်းအလှူမှန်ကို ခံယူတော်မူတတ်ကြပေကုန်၏။ Etesu ထိုအရိယာပုဂ္ဂိုလ်တို့၌ dinnāni လှူအပ်သမျှအလှူဒါနတို့သည် mahapphalāni ကြီးကျယ်ဖွံ့ဖြိုးသည့်အကျိုးရှိကြပေကုန်၏။ Saṅghe အရိယာသံဃာတော်၌ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏အဖြစ် နှစ်သက်ဖွယ်ဂုဏ်တော်သည် paṇītaṃ ထူးမြတ်လှပါပေ၏။ Etena tejena ဤသစ္စာစကားကြောင့် suvatthi hotu သတ္တဝါတွေချမ်းသာပါစေတည်း။ Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattamatthaṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idha me saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena tejena suvatthi hotu. Ye အကြင် ရဟန္တာသခင်ရှင်သူ daḷhena မြဲမြံတည်တံ့သော manasā သမာဓိနှင့်ယှဉ်သောစိတ်ဓာတ်ဖြင့် suppayuttā လွန်စွာကြိုးစားအားထုတ်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍၊ gotamasāsanamhi ဂေါတမဘုရားရှင်၏သာသနာတော်၌ nikkāmino ကိလေသာတို့မှကင်းကွာလွတ်မြောက်တော်မူကြကုန်၏။ Te ထိုရဟန္တာသခင်ရှင်သူမြတ်တို့သည် amataṃ နိဗ္ဗာန်ဓာတ်ကို vigayha အာရုံယူလျက် သက်ရောက်ကြကုန်၍၊ mudhā တရွေးသားများ ပစ္စည်းမကုန်ကြရဘဲ၊ laddhā လိုရာခဏအလွယ်ပင်ရတော်မူကြကုန်၍၊ nibbutiṃ ဖလသမ္မာပတ္တိ အငြိမ့်တဲ့အရသာကို bhuñjamānā ခံစားကြကုန်လျက်၊ pattipattā ရဟတ္တဖိုသို့ ဆိုက်ရောက်ကြကုန်၏။ Saṅghe ရဟန်းသံဃာ ရဟန္တာသံဃာတော်၌ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏အဖြစ် နှစ်သက်ဖွယ်ဂုဏ်ရည်သည် paṇītaṃ ထူးမြတ်လှပါပေ၏။ Etena tejena ဤသစ္စာစကားကြောင့် suvatthi hotu သတ္တဝါတွေချမ်းသာပါစေတည်း။ Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idha me saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena tejena suvatthi hotu. ပထဝီ sito မြေ၌ဝင်ပြီးတည်၍နေသော indakhīlo လွန်စွာမြဲမြံ တဂါးတိုင်သည် ဝါ တဂါးတိုင်ကို catubbhi အရပ်လေးမျက်နှာတို့မှ vātehi လေပြင်းမုန်တိုင်းတို့သည် asampakampiyo မလှုပ်ရှားစေနိုင်သည် siyā ယထာ ဖြစ်ရပြီးသကဲ့သို့ yo sappuriso အကြင်သောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်မြတ်သည် ariyasaccāni အရိယသစ္စာတို့ကို avecca မဲ့ဉာဏ်ဖြင့် သက်၍ passati သိမြင်၏။ Taṃ sappurisaṃ ထိုသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်ကို tathūpamaṃ ထိုတဂါးတိုင်ကြီးပမာ နှိုင်းခိုင်းစရာရှိသူဟူ၍ ahaṃ ငါဘုရားသည် vadāmi ဟောတော်မူ၏။ Saṅghe သောတာပန်သံဃာတော်၌ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏အဖြစ် နှစ်သက်ဖွယ်ဂုဏ်ရည်သည် paṇītaṃ ထူးမြတ်လှပါပေ၏။ Etena tejena ဤသစ္စာစကားကြောင့် suvatthi hotu သတ္တဝါတွေချမ်းသာပါစေတည်း။ Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idha me saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena tejena suvatthi hotu. Ye အကြင် သဒ္ဓက္ခတုပရမ သောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် ဂ gambhīrapaññena နက်နဲသောဉာဏ်တော်ရှင် သဗ္ဗညုဘုရားရှင်သည် sudesitaṃ ကောင်းစွာဟောကြားတော်မူအပ်ကုန်သော အရိယသစ္စာနံ အရိယသစ္စာတရားတို့ကို vibhāvayanti ကိုယ်သဏ္ဌာန်တွင် မဲ့ဉာဏ်ဖြစ်ပွားထင်ရှားအောင် ပြုတော်မူကြကုန်၏။ Te ထို သဒ္ဓက္ခတုပရမ သောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် bhūsaṃ အလွန်အကဲ pamādā စည်းစိမ်ယစ်၍ မေ့လျော့ကြကုန်သည် kiṃsāpi honti အကယ်၍ကား ဖြစ်တတ်ကုန်သေး၏။ Tathāpi ထိုသို့ပင် မေ့လျော့ကြကုန်သော်လည်း te ထို သဒ္ဓက္ခတုပရမ သောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် aṭṭhamaṃ ရှစ်ကြိမ်မြောက်သော bhavaṃ ဘဝခန္ဓာကို na ādiyyanti ယူရို့မရှိကြလေကုန်။ Saṅghe သောတာပန်သံဃာတော်၌ idampi ratanaṃ ဤရတနာဟု သိသံယတုံ ဂုဏ်ရည်သည်လေ paṇītaṃ ထူးမြတ်လှပါပေ၏။ Etena tissena ဤသစ္စာစကားကြောင့် suvatthi hotu သတ္တဝါတွေ ချမ်းသာပါစေသတည်း။ Bahavo dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti. Sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Atha ထိုသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်သည် dassanasampadāya သောတာပတ္တိမဲ့ဉာဏ်၏ပြည့်စုံခြင်းနှင့် bahavo အတူမကွာတပြိုင်နက်သာလျှင် sakkāyadiṭṭhiñca သက္ကာယဒိဋ္ဌိ၎င်း vicikicchitañca ဝိသိကိစ္ဆာ၎င်း sīlabbataṃ vāpi သီလဗ္ဗတ၎င်း iti ဤသို့ တယော သုံးပါးကုန်သော ဓမ္မတရားတို့သည် jahitā အရှင်းအပြတ် ပယ်ရှားအပ်ကုန်သည် bhavanti ဖြစ်ကုန်၏။ Kiñci အချို့သော yaṃ အကြင် kilesā သည် atthi ရှိ၏။ Tampi ထိုကိလေသာအချို့ကိုလည်း jahitaṃ ပယ်အပ်ပေပြီ။ Catūhapāyehi ca vippamutto, sessābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. သော ထိုသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်မြတ်သည် catūhapāyehi ca အပါယ်လေးဘုံတို့မှလည်း vippamutto လွတ်မြောက်ရပေပြီ။ Ca ခြောက်ပါးကုန်သော abhiṭhānāni ca ယုတ်ညံ့သောအကြောင်းစုအမှုအပြစ်တို့ကိုလည်း kātuṃ ပြုခြင်းငှာ abhabbo မထိုက်တော့ပေ။ Saṅghe သောတာပန်သံဃာတော်၌ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏အဖြစ် နှစ်သက်ဖွယ်ဂုဏ်ရည်သည်လေ paṇītaṃ ထူးမြတ်လှပါပေ၏။ Etena saccena ဤသစ္စာစကားကြောင့် suvatthi hotu သတ္တဝါတွေ ချမ်းသာပါစေသတည်း။ Kiñcāpi sokam mā karoti māmakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. သော ထိုသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်မြတ်သည် kāyena vā ကိုယ်ဖြင့်သော်၎င်း vācāya vā နှုတ်ဖြင့်သော်၎င်း uda ထို့ပြင် cetasā vā စိတ်ဖြင့်သော်၎င်း pāpakaṃ kammaṃ မကောင်းသောပြစ်မှုကို kiñcāpi karoti မသိက၍ မေ့လျော့သမှုပြုမိစေကာမူ။ သော ထိုသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်မြတ်သည် tassa ထိုပြုမိသောအပြစ်ကို paṭicchādāya ဖုံးကွယ်ထိန်းဝှက်ခြင်းငှာ abhabbo မထိုက်တော့ပေ။ Diṭṭhapadassa မဲ့ဖြင့်မြင်သည့်နိဗ္ဗာန်ရှိသော အရိယသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်၏ abhabbatā မကောင်းအမှု ပြုမိသောအခါ ကွယ်ကာဖုံးမှု မပြုထိုက်သူ၏အဖြစ်ကို Buddha ရှင်တော်ဘုရား ဟောကြားတော်မူအပ်ပေ၏။ Saṅghe သောတာပန်သံဃာတော်၌ idampi ratanaṃ ရတနာဟုသိသံယတုံ ဤဂုဏ်တော်သည်လေ paṇītaṃ ထူးမြတ်လှပါပေ၏။ Etena saccena ဤသစ္စာစကားကြောင့် suvatthi hotu သတ္တဝါတွေ ချမ်းသာပါစေသတည်း။ Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Idha ဤအရပ်၌ bhummāni မြေ၌ဖြစ်ကုန်သော yāni bhūtāni ဝါကျင်နတ်တို့သည်၎င်း၊ antalikkhe ကောင်းကင်၌ယာဏိဘူတာနိ ဝါကျင်နတ်တို့သည်၎င်း၊ samāgatāni စုဝေးရောက်လာကြကုန်၏။ Te mayaṃ ထိုငါတို့သည် devamanussapūjitaṃ နတ်လူအများ လေးစားကောရောပူဇော်အပ်ပေသော tathāgataṃ တထာဂတအမည်တော်ရှိသော buddhaṃ မြတ်စွာဘုရားကို namassāma ရှိခိုးကြပါကုန်၏။ Suvatthi hotu သတ္တဝါတွေ ချမ်းသာပါစေသတည်း။ Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Idha ဤအရပ်၌ bhummāni မြေ၌ဖြစ်ကုန်သော ယာဏိဘူတာနိ ဝါကျင်နတ်တို့သည်၎င်း၊ antalikkhe ကောင်းကင်၌ယာဏိဘူတာနိ ဝါကျင်နတ်တို့သည်၎င်း၊ samāgatāni စုဝေးရောက်လာကြကုန်၏။ Te mayaṃ ထိုငါတို့သည် devamanussapūjitaṃ နတ်လူအများ လေးစားကောရောပူဇော်အပ်ပေသော tathāgataṃ တထာဂတအမည်တော်ရှိသော dhammaṃ တရားတော်မြတ်ကို namassāma ရှိခိုးကြပါကုန်၏။ Suvatthi hotu သတ္တဝါတွေ ချမ်းသာပါစေသတည်း။ Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgatānānivamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatī hotu. Idha ဤအရပ်၌ bhummāni မြေ၌ဖြစ်ကုန်သော yāni bhūtāni va အကြင် နတ်တို့သည်၎င်း၊ antalikkhe ကောင်းကင်၌ yāni bhūtāni va အကြင် နတ်တို့သည်၎င်း၊ samāgatāni စုဝေးရောက်လာကြပေကုန်၏။ Te mayaṃ ထိုငါတို့သည် devamanussapūjitaṃ နတ်လူအမြတ်လေးစားကောရောပူဇော်အပ်ပေသော tathāgataṃ တထာဂတအမည်တော်ရှိသော saṅghaṃ သံဃာတော်မြတ်ကို namassāma ရှိခိုးကြပါကုန်၏။ Suvatī hotu သတ္တဝါတို့ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာကြပါစေတည်း။ ရောဂါဘေး အမနုဿဘေး ဒုဗ္ဘိက္ခဘေး ကင်းဝေးစေနိုင်သော ရတနာသုတ်တံကို နာယူမှတ်သားကြပါဦး။ Paṇidhānato paṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti samattiṃsa pāramiyo. Paṃsamahāparissāge lokattha sariyaṃ ñātattha sariyaṃ buddhattha sariyanti tisso sariyāyo. Pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātehi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci Catūhapāyehi ca vippamutto, sessābhiṭhānāni abhabba kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Ratanasuttaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyo-ti. Samatiṃsa pāramiyo, pañcamā paṭissagge lokattha sariyaṃ, ñātattha sariyaṃ, buddhattha sariyanti. Tisso sariyāyo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ bārāṇasariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappaṭṭhanaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃsito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, Yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi honti bhuttaṃ mattā, na te bhavamattamārayanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanaṃ sabbadhāya tayassutamā, jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi. Vicikicchitañca kiñca sīlabbataṃ vāpi, yadatthi kiñci catūhapāyehi ca, vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virūḷhacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ရတဏသုတ် အထုပ္ပကာ အခါတစ်ပါး ဝေသာလီပြည်၌ မိုးခေါင်၍ ကောက်ပဲသီးနှံများ ပျက်စီးမှုကြောင့် အစာရှားပါး ငတ်မွတ်ခေါင်းပါးခြင်းဘေး ကြုံသောအခါ ဆင်းရဲသားများစွာ သေကြေပျက်စီးရလေ၏။ လူသေကောင်တွေ မြို့ပြင်မှာ ပစ်ထားကြရာ ထိုလူသေအနံ့များကြောင့် မြို့တွင်းသို့ ဘီလူးများ ဝင်ရောက်ခဲ့၍ လူများ ပိုမိုသေဆုံးကြရပြန်၏။ မကောင်းသော အနံ့ဆိုးများကြောင့် ပလ္လင်ရောဂါ စသည်များကဲ့သို့ ကူးစက်ပြန့်ပွားတတ်သော အဟိဝါတခေါ်သော ရောဂါတစ်မျိုးလည်း နောက်ထပ်တစ်ဖန် ဖြစ်လာပြန်၍ အများအပြား သေကြေပျက်စီးကြရပြန်၏။ ထိုအခါ လူအများသည် ငါတို့တိုင်းပြည်မှာ မင်းခုနစ်ဆက်တိုင်အောင် ဤကဲ့သို့သော ဘေးမျိုး မကြုံခဲ့ဘူး။ ရှင်ဘုရင် တရားမစောင့်သောကြောင့် ဖြစ်လေသလောဟု ရှင်ဘုရင်ထံ လျှောက်ထားကြသည်ရှိသော် ဘုရင်မင်းမြတ်ကြီးလည်း ပရိသတ်အများကို စည်းဝေးစေ၍ မိမိအပေါ် အပြစ်ရှာစေတော်မူလေ၏။ ရှင်ဘုရင်၌ မည်သည့်အပြစ်များ မတွေ့ရသောအခါ ဘယ်နည်းဘယ်ပုံ ပြုရမည်ကို တိုင်ပင်ဆွေးနွေးကြသည်ရှိသော် အချို့က ဒိဋ္ဌိဆရာကြီး ခြောက်ယောက်တို့အား ပင့်ရန် အကြံပေးကြ၍၊ အချို့က မြတ်စွာဘုရားကို ပင့်ရန် အကြံပေးကြ၏။ နောက်ဆုံး၌ မြတ်စွာဘုရားကို ပင့်ရန် အားလုံးသဘောတူကြပြီးလျှင် လိတ်ဆဝီမင်းနှစ်ယောက်အား နောက်ပါများနှင့်အတူ စေလွှတ်လျှောက်ထားစေခဲ့ရာ မြတ်စွာဘုရားလည်း ဝေသာလီပြည်သို့ ကြွလာတော်မူခဲ့၏။ မြတ်စွာဘုရား ကြွရောက်တော်မူလာသောအခါ သိကြားမင်းနှင့်တကွ တန်ခိုးကြီးနတ်များလည်း ရောက်လာကြ၍၊ ဘီလူးများ ထွက်ပြေးကြရ၏။ မြတ်စွာဘုရားသည် အရှင်အာနန္ဒာအား ရတဏသုတ်ပရိတ်တော်ကို သင်ပေး၍ ရွတ်ဆိုစေခဲ့ရာ ဝေသာလီပြည် တံတိုင်းသုံးထပ်တို့အကြားအဝယ် ညင်သုံးယံပတ်လုံး အရှင်အာနန္ဒာ၏ ရွတ်ဆိုမှုကြောင့် ဘီလူးများအကုန်ထွက်ပြေးကြ၏။ ဘီလူးများကုန်လျှင်ပင် လူတွေအားလုံး ရောဂါတွေပျောက်ငြိမ်းခဲ့ရာ လူတွေအားလုံးထွက်လာကြပြီးလျှင် မြို့လယ်လွှတ်ရုံးကို မွမ်းမံပြင်ဆင်ကာ မြတ်စွာဘုရားကို ပင့်ဆောင်ကြ၏။ မြတ်စွာဘုရားလည်း ထိုလွှတ်ရုံး၌ စုဝေးရောက်လာကြကုန်သော လူနတ်ပရိသတ်တို့အား ရတနာသုတ်ပရိတ်တရားတော်ကို ဟောကြားတော်မူလေ၏။ ထိုဟောကြားတော်မူအပ်သော ရတနာသုတ်ပရိတ်တော်သည်ကား Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsapāramiyo, pañcamahāparissāge, lokaṭṭhacariyañca taṭṭhacariyaṃ buddhaṭṭhacariyanti, tisso cariyāyo, pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke, māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ, dhammacakkapavattanaṃ navalokuttaradhammeti, sabbepi ime buddhaguṇe āvajjetvā, Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā, koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathendakhīlo paṭhavissito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasissāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasissāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahavossa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabba kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varaharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Munirājassa saddhammaṃ mayaṃ vakkhāma sādhukaṃ, hitavaraṃ samijjhantā tumhesu nātha sādaraṃ. Mayaṃ ရတနာသုံးစုံ ပန်းပတုံးကို ကြည်ညိုညွတ်ခ အင်္ဂလိတင်ချီသာသဖြင့် နေ့ညင်ကြိုးကုန်ကိုးကွယ်ဆည်းကပ်ကြကုန်သော ကျွန်ုပ်တို့သည် မုနိရာဇသ သုံးတိုင်ဘုံသူနတ်နှင့်လူတို့ ကြည်ဖြူအေးမြခိုလှုံကြရာ ရတနာအစစ် ရဟန်းမင်းကြီးဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၏ သဒ္ဓမ္မံ ချီးမွမ်းအံ့အားပြောဆို၍ မကုန်နိုင်သော ပရိတောတရားကို သာဓုကံ ပါဠိမပျက် အနှစ်ကိုသိ မေတ္တာကရုဏာရှိဟု တြိအင်္ဂါညီညာ ပြည့်ဝကောင်းမြတ်လှစွာ ဝက္ခာမ သံပြိုင်အေးမြ ရွတ်ဆိုကြပါကုန်အံ့။ ဟိတဝရံ ပစ္စုပ္ပန် သံသရာနှစ်ဖြာဘဝ အေးမြရကြောင်း စီးပွားကောင်းကို သမိစန္ဒာ မျှော်မြင်တောင့်တ အလိုရှိကြကုန်သော တအုပ်မင်းပရိသတ်ပေါင်း စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော သင်သူတော်ကောင်းတို့သည် သာရတံ ကံကိလေသာ ပိတ်ကာမရှိ ယုံကြည်၏ဟု တြိအင်္ဂါညီညာ ပြည့်ဝရိုသေလှစွာ သုဏှာချ သောတာဒွါရ ဝီထိကျ၍ နားစိုက်တော်မူကြပါကုန်လော။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyoti samatiṃsa pāramiyo piṃsamhā parissake lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanam navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandattheriyo viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Paṇidhānato ဘုရားဆုကို တောင်းတော်မူသည်မှ ပဋ္ဌာယ စ၍ tathāgatassa မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ dasa pāramiyo dasa pāramiyo ca 10 ပါးသော ပါရမီတော်တို့၎င်း၊ dasa upapāramiyo ca 10 ပါးသော ဥပပါရမီတော်တို့၎င်း၊ dasa paramatthapāramiyo ca 10 ပါးသော ပရမတ္ထပါရမီတော်တို့၎င်း၊ iti ဤသို့ samatiṃsa pāramiyo အမျှ 30 သော ပါရမီတော်တို့ကို၎င်း၊ piṃsamhā parissake ငါးပါးသော စွန်းကြီးတို့ကို၎င်း၊ lokatthacariyañca လူတို့၏အကျိုးစီးပွားအလို့ငှာ ကျင့်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ ñātatthacariyaṃ ဆွေတော်မျိုးတော်တို့၏အကျိုးစီးပွားအလို့ငှာ ကျင့်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ buddhatthacariyañca ဘုရားဖြစ်ခြင်းငှာ ကျင့်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ iti ဤသို့ tisso သုံးပါးကုန်သော cariyāyo ca အကျင့်တော်တို့ကို၎င်း၊ pacchimabhave ဆုံးဆုံးသော ကိုယ်တော်၏အဖြစ်၌ gabbhāvakkantiṃ ပဋိသန္ဓေနေတော်မူခြင်းကို၎င်း၊ jātiṃ ဘွားတော်မူခြင်းကို၎င်း၊ abhinikkhamanañca မြတ်သောတောထွက်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ padhānacariyañca ဒုက္ကရစရိယာ ကျင့်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ bodhipallaṅke ရတနာပလ္လင် ဗောဓိပင်၌ māravijayaṃ မၢၼ်ငါးပါးကို အောင်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ sabbaññutañāṇappaṭivedhañca သဗ္ဗညုတဉာဏ်ကို ထိုးထွင်း၍ သိတော်မူခြင်းကို၎င်း၊ dhammacakkappavattanaṃ ဓမ္မစကြာတရား ဟောတော်မူခြင်းကို၎င်း၊ navalokuttaradhamme ကိုးပါးသော လောကုတ္တရာတရားတော်တို့ကို၎င်း၊ iti ဤသို့ sabbepi အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော ime buddhaguṇe ဤမြတ်စွာဘုရားကျေးဇူးတော်တို့ကို āvajjetvā ဆင်ခြင်အောက်မေ့၍ vesāliyā ဝေသာလီပြည်၏ tīsu pākārantaresu တံတိုင်းသုံးထပ်တို့၏အကြား၌ tiyāmarattiṃ ညက်သုံးရန်ပတ်လုံး parittaṃ ရတနာသုံးပရပိုက်တော်ကို karonto ရွတ်တော်မူသော āyasmā ānandattheriyo viya အရှင်အာနန္ဒမထေရ်ကဲ့သို့ kāruññacittaṃ သနားခြင်းနှင့်ယှဉ်သောစိတ်ကို upaṭṭhapetvā ဖြစ်စေ၍၊ koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Koṭisatasahassesu ကဋေတသိန်းကုန်သော cakkavāḷesu စကြာဝဠာတို့၌ vasantā နေကုန်သော devatā နတ်တို့သည် yassa အကြင်ရတနာသုံးပရပိုက်တော်၏ āṇaṃ အာဏာတော်ကို paṭiggaṇhanti ခံကုန်၏။ Yañca parittaṃ အကြင်ရတနာသုံးပရပိုက်တော်သည်လည် vesāliyā ဝေသာလီအမည်ရှိသော pure ပြည်၌ rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ အနာနှိပ်စက်ခြင်း၊ ဘီလူးဖန်ဆာခြင်း၊ ငတ်မွတ်ခြင်းတို့ကြောင့်ဖြစ်သော tividhaṃ သုံးပါးအပြားရှိသော bhayaṃ ဘေးကို khippaṃ လျင်စွာ antaradhāpesi ကွယ်ပျောက်စေ၏။ Taṃ parittaṃ ထိုရတနာသုံးပရပိုက်တော်ကို ဟေဢို သူတော်ကောင်းတို့ မယံ ငါတို့သည် bhaṇāma ရွတ်ကြကုန်စို့။ Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhontu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Idha ဤပရိယရာအရပ်၌ bhummāni မြေ၌တည်ကုန်သော yāni bhūtāni vā အကြင်နတ်တို့သည်၎င်း၊ antalikkhe ကောင်းကင်၌ ṭhitāni တည်ကုန်သော yāni bhūtāni vā အကြင်နတ်တို့သည်၎င်း၊ samāgatāni အညီညွတ်လာကုန်သော sabbeva အလုံးစုံသာလျှင်ဖြစ်ကုန်သော bhūtā နတ်တို့သည်လည်း sumanā ဝမ်းမြောက်ကုန်သည် hontu bhavantu ဖြစ်စေကုန်သတည်း။ Athopi ထိုမှတပါး bhāsitaṃ မြတ်စွာဘုရားသည် ဟောတော်မူအပ်သော ပရပိုက်တော်ကို sakkacca ရိုသေစွာ suṇantu နာကြကုန်စေတည်း။ Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Bhūtā နတ်များတို့ yasmā အကျင့်ကြောင့် tumhe သင်တို့သည် dhammassavanattham ပရပိုက်တော်ကို နာအံ့သောငှာ samāgatā ညီညွတ်လာကုန်၏။ Tasmā hi ထိုကြောင့်သာလျှင် nisāmetha နားကြကုန်လော့ sabbe ခပ်သိမ်းကုန်သော နတ်တို့သည် manussiyā လူဖြစ်သော pajāya သတ္တဝါအား mettaṃ ချစ်ခြင်းကို karotha ပြုကြကုန်လော့။ Ye အကြင်သူတို့သည် divasā နေ့၌၎င်း၊ rattossa ညဉ့်၌၎င်း၊ tumhe သင်တို့ကို uddissa ရည်စူး၍ရည်မှတ်၍ baliṃ ပူဇော်သက္ကာကို haranti ဆောင်ကြကုန်၏။ Tasmā hi ထိုကြောင့်သာလျှင် ne ထိုသူတို့ကို appamādo မမေ့မလျော့ကုန်သည်ဖြစ်၍ rakkhatha စောင့်ရှောက်ကြကုန်လော့။ Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Idha vā ဤလူပြည်၌၎င်း၊ huraṃ vā နဂါးဂဠုန်စရှိသည်တို့၏ပြည်၌၎င်း၊ saggesu vā နတ်ပြည်တို့၌၎င်း၊ yaṃ kiñci အလုံးစုံသော vittaṃ နှစ်သက်ခြင်းကိုဖြစ်စေတတ်သော paṇītaṃ မြတ်သော yaṃ ratanaṃ အကြင်ရတနာသည် atthi ရှိ၏။ Tathāgatena မြတ်စွာဘုရားနှင့် samaṃ တူသော na ထိုရတနာသည် no atthi မရှိ။ Buddhe မြတ်စွာဘုရား၏ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏အဖြစ်သည်လေ။ Paṇītaṃ မြတ်၏ etena saccena ဤသစ္စာစကားကြောင့် pāṇinaṃ သတ္တဝါတို့အား suvatthi ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်စေသတည်း။ Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ ကိလေသာတို့၏ကုန်ရာဖြစ်သော virāgaṃ ရာဂကင်းရာလေဖြစ်သော amataṃ သေခြင်းကင်းသော paṇītaṃ မြတ်သော yaṃ nibbānaṃ အကြင်နိဗ္ဗာန်ကို samāhito တည်ကြည်သောစိတ်ရှိတော်မူသော sakyamunī မြတ်စွာဘုရားသည် ajjhagā ရတော်မူပြီး tena dhammena ထိုနိဗ္ဗာန်တရားနှင့် samaṃ တူသော kiñci တစ်စုံတစ်ခုသော ratanaṃ ရတနာသည် natthi မရှိ။ Dhamme တရားတော်၏ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏အဖြစ်သည်လေ။ Paṇītaṃ မြတ်၏ etena saccena saccavajjena etena saccena ဤသစ္စာစကားကြောင့် imesaṃ pāṇinaṃ ဤသတ္တဝါတို့အား suvatthi ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်စေသတည်း။ Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Buddhaseṭṭho ဘုရားမြတ်စွာဘုရားမြတ်စွာသည် yaṃ samādhiṃ အကြင်အရဟတ္တမဂ်ဉာဏ်နှင့်ယှဉ်သောသမာဓိကို suciṃ စင်ကြယ်၏ဟူ၍ parivaṇṇayī ချီးမွမ်းတော်မူပြီး yaṃ samādhiṃ အကြင်အရဟတ္တမဂ်နှင့်ယှဉ်သောသမာဓိကို anantarikaṃ မိမိ၏အခြားမဲ့၌အကျိုးကိုပေးတတ်၏ဟူ၍ Buddha မြတ်စွာဘုရားတို့သည် āhu ဟောတော်မူကုန်ပြီ။ Tena samādhinā ထိုအရဟတ္တမဂ်နှင့်ယှဉ်သောသမာဓိနှင့် samo တူသောတရားသည် na vijjati မရှိ။ Dhamme တရားတော်၏ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏အဖြစ်သည်လေ။ Paṇītaṃ မြတ်၏ etena saccena ဤသစ္စာစကားကြောင့် imesaṃ pāṇinaṃ ဤသတ္တဝါတို့အား suvatthi ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်စေသတည်း။ Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sataṃ သူတော်ကောင်းတို့သည် pasatthā ချီးမွမ်းအပ်ကုန်သော ye puggalā အကြင်ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် aṭṭha ca အတ္ထရှစ်ယောက်တို့သည် honti ဖြစ်ကုန်၏။ Etāni ထိုအရိယာပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် cattāri yugāni လေးရောက်အစုံတို့သည် honti ဖြစ်ကုန်၏။ Sugatassa မြတ်စွာဘုရား၏ sāvakā တပည့်ဖြစ်ကုန်သော te puggalā ထိုအရိယာပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် dakkhiṇeyyā မြတ်သောအလှူကိုခံထိုက်ကုန်၏။ Catūsu ထိုအရိယာပုဂ္ဂိုလ်တို့အား dinnāni လှူအပ်ကုန်သောအလှူတို့သည် mahapphalāni ကြီးသောအကျိုးရှိကုန်၏။ Saṅghe သံဃာတော်၏ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏အဖြစ်သည်လေ။ Paṇītaṃ မြတ်၏ etena saccena ဤသစ္စာစကားကြောင့် imesaṃ pāṇinaṃ ဤသတ္တဝါတို့အား suvatthi ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်စေသတည်း။ Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Gotamasāsanamhi ဂေါတမမြတ်စွာဘုရားသာသနာတော်၌ ye အကြင်ရဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် daḷhena မြဲမြံစွာသော manasā စိတ်ဖြင့် suppayuttā လွန်စွာအားထုတ်ခြင်းရှိကုန်၏။ Nikkāmino ကိလေသာတို့မှ ထွတ်မြောက်တော်မူကုန်ပြီး te ထိုရဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် pattipattā ရအပ်သော ရတ္တဖိုလ်ကိုရကုန်သည်ဖြစ်၍ amataṃ သေခြင်းကင်းသောနိဗ္ဗာန်ကို vigayha အာရုံပြုသောအားဖြင့်ယူကုန်၍ mudhā ကိလေသာမရှိသဖြင့် laddhā ရအပ်ကုန်၍ nibbutiṃ အရဟတ္တဖလသမၢပတ်ကို ပုံစမနော ခံစားကုန်သည် honti ဖြစ်ကုန်၏။ Saṅghe သံဃာတော်၏ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏ အဖြစ်သည်လီ paṇītaṃ မြတ်၏ etena tissena ဤသစ္စာစကားကြောင့် ime ဤသတ္တဝါတို့အား suvatthi ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်စေသတည်း။ Yathenākhilo paṭhavissito siyā catubbi vātehi asamakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avassapassati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena tissena suvatthi hotu. ယော အကြင် သောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်သည် ariyasaccāni မြတ်သောသစ္စာတို့ကို avassa သောတာပတ္တိမဂ်ဉာဏ်ဖြင့်သိ၍ passati မြင်၏ paṭhavissito မြေ၌မှီသော enākhilo မြဲမြံစွာစိုက်အပ်သော တကားတိုင်သည် catubbi vātehi အရပ်လေးမျက်နှာမှလာကုန်သောလေတို့သည် asamakampiyo တုန်လှုပ်စေခြင်းငှာ မစွမ်းနိုင်သည် siyā ယထာဖြစ်သကဲ့သို့ idampi sappurisaṃ ဤသောတာပန်ဖြစ်သောသူတော်ကောင်းတို့ကိုလီ tathūpamaṃ ထိုတကားတိုင်နှင့်တူ၏ဟူ၍ vadāmi ငါဘုရားဟောတော်မူ၏။ Saṅghe သံဃာ၏ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏အဖြစ်သည်လီ paṇītaṃ မြတ်၏ etena tissena ဤသစ္စာစကားကြောင့် imesaṃ pāṇinaṃ ဤသတ္တဝါတို့အား suvatthi ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်စေသတည်း။ Ye ariyasaccāni avassapassati, gambhīrapaññena sudesitāni, kissantāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena tissena suvatthi hotu. Ye အကြင် သတ္တကတု ပရမသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် gambhīrapaññena နက်နဲသောဉာဏ်ရှိတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားသည် sudesitāni ကောင်းစွာဟောတော်မူအပ်ကုန်သော ariyasaccāni အရိယသစ္စာတို့ကို vibhāvayanti ပညာရောင်ဖြင့် ထင်ရှားခြင်းကိုပြုကုန်၏။ Bhusaṃ ပြင်းစွာ pamatta နတ်မင်းအစရှိသည်ဖြစ်၍ မေ့လျော့ကုန်သည် Kiṃsāpi hoti အကယ်၍ကာဖြစ်ကုန်၏။ Tathāpi ထိုသို့မေ့လျော့ကုန်သော်လည်း te ထိုသတ္တကတု ပရမသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် aṭṭhamaṃ ရှစ်ခုမြောက်သော bhavaṃ ဘဝကို na ādiyanti မယူကုန်။ Saṅghe သံဃာတော်၏ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏အဖြစ်သည်လီ paṇītaṃ မြတ်၏ etena tissena ဤသစ္စာစကားကြောင့် imesaṃ pāṇinaṃ ဤသတ္တဝါတို့အား suvatthi ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်စေသတည်း။ Tāvatā dassanasammadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena tissena suvatthi hotu. Assa ထိုသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်သည် dassanasammadāya သောတာပတ္တိမဂ်၏ပြည့်စုံခြင်းနှင့် သဟဝ တပြိုင်နက်သာလျှင် jahitā စွန့်အပ်ကုန်သော ဓမ္မ ကိလေသာတရားတို့သည် sakkāyadiṭṭhi ca သက္ကာယအယူ၎င်း၊ vicikicchitañca ရှစ်ပါးသောအရာ၌ ယုံမှားခြင်း၎င်း၊ sīlabbataṃ vāpi နွားခွေးစသည်တို့၏အလေ့အကျင့်ဖြင့် သံသရာမှထွတ်မြောက်သည်ဟုသောအယူ၎င်း၊ iti ဤသို့ တရောသုံးပါးကုန်သော သုံးပါးတို့သည် bhavanti ဖြစ်ကုန်၏။ Kiñci ရိုစင်းများသော ကိလေသာသည် yadi atthi အကယ်၍ကာရှိသေး၏။ Tathāpi ထိုသို့ရှိသေးသော်လည်း so ထိုသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်သည် catūhi လေးပါးကုန်သော apāyehi အပါယ်တို့မှ vippamutto လွတ်ပြီး ca ခြောက်ပါးကုန်သော abhiṭhānāni ca ရုပ်ရင်းသော အနန္တရိယကံငါးပါးနှင့် နိယတာဒိဋ္ဌိတို့လည်း kātuṃ ပြုခြင်းငှာ abhabbo မထိုက်။ Saṅghe သံဃာတော်၏ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏အဖြစ်သည်လီ paṇītaṃ မြတ်၏ etena tissena ဤသစ္စာစကားကြောင့် imesaṃ pāṇinaṃ ဤသတ္တဝါတို့အား suvatthi ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်စေသတည်း။ Kiṃsāpi so kāmaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbato tassa paricchādāya abhabbatī diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena tissena suvatthi hotu. So ထိုသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်သည် kāyena vā ကိုယ်ဖြင့်၎င်း၊ vācāya vā နှုတ်ဖြင့်၎င်း၊ uda ထိုမျ့ cetasā vā စိတ်ဖြင့်၎င်း၊ pāpakaṃ ယုတ်မာသော kammaṃ မကောင်းမှုကို kiṃsāpi karoti အကယ်၍ပြုစေကာမူ၊ so ထိုသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်သည် tassa ထိုပြုအပ်ပြီးသောမကောင်းမှုကို paricchādāya ဖုံးလွှမ်းခြင်းငှာ abhabbo မထိုက်။ Diṭṭhapadassa မြင်အပ်ပြီးသောနိဗ္ဗာန်ရှိသော သောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်၏ abhabbatā ပြုအပ်ပြီးသောမကောင်းမှုကို ဖုံးလွှမ်းခြင်းငှာ မထိုက်သည်၏အဖြစ်ကို vuttā ဟောတော်မူအပ်၏။ Saṅghe သံဃာတော်၏ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏အဖြစ်သည်လီ paṇītaṃ မြတ်၏ etena tissena ဤသို့မှန်သောသစ္စာစကားကြောင့် imesaṃ pāṇinaṃ ဤသတ္တဝါတို့အား suvatthi ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်စေသတည်း။ Vanappagumbe yathā phuṭṭhijagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamatthamavādaṃ adesayī nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. ဂိမ်မာနံ နေလတော်၏ ပထမသမိန် ဂိမ်မေ ရှေးဦးစွာသော နွေလဖြစ်သော မသေ တန်ခူးလ၌ phuṭṭhijagge ပွင့်သော အဖျားရှိသော vanappagumbe တောအုပ်သည် သတိရိကော yathā အသရေရှိသကဲ့သို့ tathūpamaṃ ထိုတောအုပ်လျှင် ဥပမာရှိသော nibbānagāmiṃ နိဗ္ဗာန်သို့ ရောက်စေတတ်သော dhammavaraṃ တရားတော်မြတ်ကို paramaṃ hitāya မြတ်သော နိဗ္ဗာန်အကျိုးငှာ adesayi ဟောတော်မူပြီ။ Buddhe မြတ်စွာဘုရား၏ idampi ratanaṃ ဤရတနာ ၏အဖြစ်သည်လီ။ Paṇītaṃ မြတ်၏ etena saccena ဤသို့မှန်သော သစ္စာစကားကြောင့် imessanti သတ္တဝါတို့အား suvatthi ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်စေသတည်း။ Varo ဝရညူ varado ဝရဟတော anuttaro dhammavaraṃ adesayi idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo မြတ်တော်မူထသော ဝရညူ မြတ်သော နိဗ္ဗာန်ကို သိတော်မူထသော varado မြတ်သော ကောင်းအကျိုးကို ပေးတော်မူထသော varahado မြတ်သောအကျိုးကို ဆောင်တော်မူတတ်သော anuttaro မိမိထက်လွန်သော သူ ရှိတော်မမူသော မြတ်စွာဘုရားသည် dhammavaraṃ မြတ်သောတရားကို adesayi ဟောတော်မူပြီ။ Buddhe မြတ်စွာဘုရား၏ idampi ratanaṃ ဤရတနာ ၏အဖြစ်သည်လီ paṇītaṃ မြတ်၏ etena saccena ဤသို့မှန်ကန်သော သစ္စာစကားကြောင့် imessanti pāṇinaṃ ဤသတ္တဝါတို့အား suvatthi ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်စေသတည်း။ Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yesaṃ အကြင် ရဟန္တာတို့အား purāṇaṃ အဟောင်း ဖြစ်ကုန်သော ကံသည် khīṇaṃ ကုန်ပြီး navaṃ navaṃ sambhavaṃ အသစ် ဖြစ်သော ကံသည် natthi မရှိ āyatike လာလတန်သော bhavasmiṃ ဘဝ၌ virattacittā တတ်ခြင်းကင်းသော စိတ်ရှိကုန်သည် khīṇabījā ကုန်ပြီးသော paṭisandhi မျိုးစေ့ ရှိကုန်၏ avirūḷhichandā paṭisandhi နေခြင်းသို့ ရောက်ခြင်းကင်းသော ဆန္ဒ ရှိကုန်၏ ayampadīpo ဤဆီမီးသည် nibbutto yathā ငြိမ်းသကဲ့သို့ dhīrā ပညာရှိကုန်သော te ထို ရဟန္တာတို့သည် nibbanti ငြိမ်းကုန်ကြ၏။ Saṅghe ရတနာ ရဟန္တာ သံဃာတော်၏ idampi ratanaṃ ဤရတနာ ၏အဖြစ်သည်လီ paṇītaṃ မြတ်၏ etena saccena ဤသို့မှန်သော သစ္စာစကားကြောင့် imessanti pāṇinaṃ ဤသတ္တဝါတို့အား suvatthi ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်စေသတည်း။ Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. ရတနာသုတ္တံ niṭṭhitaṃ. Idha ဤပရိတ်တော် ရွတ်ရာ အရပ်၌ bhummāni မြေ၌ တည်ကုန်သော yāni bhūtāni vā အကြင် နတ်တို့သည် ၎င်း antalikkhe ကောင်းကင်၌ ṭhitā တည်ကုန်သော yāni bhūtāni vā အကြင် နတ်တို့သည် ၎င်း samāgatāni အညီအညွတ် လာကြကုန်၏ te mayaṃ ထိုငါတို့သည် tathāgataṃ မချွတ်မယွင်း ကျင့်ခြင်းရှိထသော devamanussapūjitaṃ နတ်လူတို့သည် ပူဇော်အပ်သော saṅghaṃ သံဃာတော်ကို namassāmi ရှိခိုးကုန်၏။ Imesaṃ pāṇinaṃ ဤသတ္တဝါတို့အား suvatthi ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်စေသတည်း။ ရတနာသုတ္တံ ရတနာသုတ် ပရိတ်တော်သည် niṭṭhitaṃ ပြီးပြီ။ ဘယဥပသတ်ဖြတ်ခန္ဓာ ဒုဗ္ဘိက္ခာနှင့် ရောဂါဖျက်ဆီးမှုကြီးထွေရာ တွေ့ရောက်လာသော ယာနီဓ ဘူတရတနဟု တေဇလယံဒိတ် သုတ်ပရိတ်ကို စိတ်သစ္စာမှု ရွတ်ဖတ်ပြုလော့လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း ကပ်ကြီးသုံးဘေး ကင်းဝေးစေရန် ရတနသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyoti samatiṃsa pāramiyo pañca mahāparissāge lokattha cariyaṃ ñātattha cariyaṃ buddhattha cariyanti tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhahokkante jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā, koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yathānaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃsito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahavossa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi thānāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paricchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ vorakkhattu. Yaraṇasuttaṃ. ရတနာသုတ် ပရိတ်ဒေသနာတော်မြတ်သည် Hotumakaṃ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသင့်မျိုး ကောင်းသားမျိုး ကောင်းသမီးတို့အား Rakkhattu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ ကပ်ကြီးသုံးဖြာ ကင်းစင်ကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti. Samatiṃsa pāramiyo pañca mahāpariccāge, lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti. Tisso cariyāyo pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātimbhinikkhemanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmaṃ rattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathendakhīlo paṭhaviṃsito siyā catubbi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni āvucca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhuṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahavoca dassanasampadāya tayassu tumhe jitā honti. Sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabbatā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbato tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanamabhakuṃbhe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. ရတနာသုတ်တော်ကို ဆက်လက်ရွတ်ဆိုပါမယ်။ ဒီသုတ်တော်ဖြစ်ပေါ်လာတာက ဝေသာလီပြည်မှာပါ။ ဝေသာလီပြည်ကြီးဟာ လူဦးရေတွေပေါများ စည်ကားသလောက် တစ်နေ့တော့ ကပ်ဘေးကြီး ဆိုက်ရောက်ပါတော့တယ်။ လူတွေကများ၊ မိုးကလည်းခေါင်၊ ကောက်ပဲသီးနှံတွေ ပျက်စီးကြတဲ့အတွက် အစားဆန်တွေရှားပါး၊ အဲ့ဒီနောက် နွမ်းပါးတဲ့သူတွေသေ၊ မကောင်းတဲ့အနံ့တွေပြန့်ကျဲ၊ သရဲသဘက်ဘီလူးတွေဝင်လာ၊ ရောဂါတွေပါထပ်တိုးတော့ အမျိုးမျိုးဒုက္ခရောက်ကြတော့တာပေါ့။ ဒါကို ဘယ်လိုလုပ်ကြမလဲလို့ ရှင်ဘုရင်ကြီးနဲ့တကွ မြို့မျက်နှာဖုံးလူကြီးတွေ တိုင်ပင်ကြပါသတဲ့။ အမျိုးမျိုးဝေဖန်ကြ၊ အကြံဉာဏ်ပေးကြ၊ ဆွေးနွေးကြပါသတဲ့။ တချို့က ဒိဋ္ဌိကြီးတွေ ခြောက်ယောက်ကို ပင့်ရရင်ကောင်းမလားလို့ အကြံပေးကြသတဲ့။ ဒါကို အများက သဘောမတူကြပါဘူး။ အဲ့လိုနဲ့ နောက်ဆုံးတော့ ရှင်တော်ဂေါတမမြတ်စွာဘုရားကို ပင့်ရရင် ဒီအပူဘေးတွေ အကုန်အေးမယ်လို့ တညီတညွတ်တည်း ဆုံးဖြတ်ကြပါသတဲ့။ ဒါနဲ့ ဝေသာလီကနေ 8 ယူဇနာလောက်ဝေးတဲ့ ရာဇဂြိုဟ်၊ မိုင်အားဖြင့်ဆိုလို့ရှိရင် 108 မိုင်လောက်ဝေးတဲ့ ရာဇဂြိုဟ်မြို့ကို သွားပြီး ပင့်ကြပါတယ်။ မြတ်စွာဘုရားကလည်း သတ္တဝါများအပေါ် သနားကရုဏာနဲ့ မေတ္တာတော်သက်လွန်မို့ နောက်ပါရဟန္တာ 500 နဲ့အတူ ကြွလိုက်လာတော်မူခဲ့ပါတယ်။ ရောက်တယ်ဆိုရင်ပဲ ညီတော်အာနန္ဒာအား ဘုရားကိုယ်တော်မြတ်ကြီးက ဒီရတနာသုတ်တော်များကို သင်ပေးပါသတဲ့။ ဒီသုတ်တော်များရဲ့ အဓိပ္ပာယ်တွေဆိုလို့ရှိရင် ဘုရား၊ တရား၊ သံဃာ၊ ရတနာသုံးပါးရဲ့ ဂုဏ်ပုဒ်တွေပါပဲ။ ဒီရတနာသုံးပါးဟာ အမြတ်ဆုံး၊ ပြိုင်ဘက်မရှိ၊ အမှန်ကန်ဆုံး၊ ဒီလိုမှန်ကန်တဲ့စကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် ယခုဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ ဘေးရန်အားလုံး အေးစေတာလို့ အဓိပ္ပာယ်များပါတဲ့ တရားတော်တွေပါပဲ။ ဒီတရားတော်တွေကို ညီတော်အာနန္ဒာက သင်ယူပြီးတော့ တစ်ညလုံးမအိပ်ဘဲ သပိတ်ထဲ ရေတွေထဲ နောက်ကလူအုပ်ကြီးနဲ့ မြို့လုံးပတ်လည်လှည့်ပြီးတော့ ရွတ်ရင်း တစ်ညလုံးရွတ်တာ မအိပ်ဘဲနဲ့ ပရိတ်ရေတွေ ဖြန်းပက်ရင်းနဲ့ ဆောင်ရွက်လိုက်တာ မိုးလည်းလင်းရော မြို့တွင်းမြို့ပြင် ဘီလူးသဘက် အကုန်ထွက် အကုန်ရှင်းပြီးတော့ အေးမြခြင်းသို့ ရောက်စေခဲ့ဖူးတယ်။ အဲ့ဒီလို အစွမ်းထက်တဲ့ သုတ်တော်ပါ။ ဒါကြောင့် အန္တရာယ်ကင်း ဘေးရန်ရှင်းစေလိုတဲ့အခါ ဒီရတနာသုတ်တော်ကို ရွတ်ကြရ နာကြရပါတယ်။ ကဲ အခုလည်း အဲ့ဒီရတနာသုတ်တော်ကို နာကြရပါတော့မယ်။ ယုံယုံကြည်ကြည်နဲ့ နာယူကြပါလို့ တိုက်တွန်းပါတယ်။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, pañcamahāparissāge, lokatthasariyaṃ ñātatthasariyaṃ buddhatthasariyanti tisso sariyāyo, pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ parāṇasariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanāṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātehi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasattāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhi dhānāni abhabba kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, sabbatiṃsa pāramiyo, passa mahāpariccāge, lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti, tisso cariyāyo, pacchimavegabhāvokkantiṃ, jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke, māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanam navaṃ lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassā naṃ paṭiggaṇhantu yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtantividhambhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya. Divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī-samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhavī sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamādā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahavoca dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chasapi dānāni appabhāvākato, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbato tassa paricchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ desayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. ရတနာပရိတ် ရွတ်ဖတ်သရဆယ်မယ်။ အဲ့ဒီရတနာပရိတ်ဆိုတာ ဟိုးတို့ဝေသာလီတိုင်းပြည်ကြီး ဘီလူးဘေးတွေ၊ ရောဂါဘေးတွေ၊ ငတ်မွတ်ခေါင်းပါးတဲ့ဘေးတွေ၊ အဲ့ဒါလိုဘေးကြီးတွေနှိပ်စက်တဲ့အခါမှာ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်က သတ္တဝါတွေသနာလွန်အားကြီးလို့ ရှင်အာနန္ဒာအား အာနန္ဒာ ဟောဒီပရိတ်ဒေသနာတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်သရဆယ်ပြီးတော့ သတ္တဝါတွေအေးငြိမ်းစေလို့ အဲ့ဒါလို မေတ္တာရှည်ထားပြီး အမိန့်တော်မြတ်မှတ်လို့ ရှင်အာနန္ဒာ ရတနာသုတ်ပရိတ် ရွတ်လိုက်သည်နှင့်တပြိုင်နက် ဘေးအမျိုးမျိုးတွေ ပပျောက်တဲ့သုတ်ကြီး။ ဒါကြောင့်မလို့ ရှေးရှေးဆရာကြီးတွေက သုံးတွေ့သောကာ သဗ္ဗဒုဗ္ဗိက္ခ နံနှိပ်ဖျက်ဆီးမှုကြီးရောက်ကာ ရတနာပရိတ်ရည်ညွှန်းနှိပ်၍ စိတ်သစ္စာပြုရွတ်မှုမှန်စွာ လွန်ချမ်းသာ၏လို့ ဒီအတိုင်းကျမ်းဂန်အတိုင်း ရေးသားထားကြတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ အာရုံပြု Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samādhiṭṭhā pāramiyo, pañca mahāparissāgayo, lokattha sariyaṃ, ñātattha sariyaṃ, buddhattha sariyanti, tisso sariyāyo, pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānasariyaṃ, bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇaparivedhaṃ, dhammacakkappavatanaṃ nava lokuttaradhammeti. Bhavebhime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Bodhisattāsesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhontu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutimupasamā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Bahavo dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā honti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paricchādāya, Appamādā adhiṭṭhapatassa huttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayī, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayī, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Paṇidhānatthopadhāya tathāgatassa dasapāramiyo, dasaupapāramiyo, dasaparamatthapāramiyo-ti, samatiṃsapāramiyo, pañcamahāpariccāgī, lokatthacariyaṃ, ñātatthacariyaṃ, buddhatthacariyanti, tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ, bodhipallaṅke māravijayaṃ, sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ, dhammacakkappavattanaṃ, navalokuttaradhammeti. Sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassā naṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā, yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, Etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavadhammamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahū dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi tāṇāni appabhāganto. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, appamādo tassa paṭicchadāya, appamādā tattha padassā vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Ratanasuttaṃ. ဘုရားတရားသံဃာရတနာမြတ်သုံးပါး၏ဂုဏ်ကို သစ္စာနည်းအားဖြင့်ဟောကြားသောတရားတော်သည် ဝါ ဘုရားတရားသံဃာရတနာမြတ်သုံးပါး၏ဂုဏ်ကို မှန်ကန်စွာဟောကြားတဲ့ ရတနာသုတ်ပရိတ်တော်ကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစားနည်းအားဖြင့် ဒါနကိုပြု သီလကိုစောင့်တည် ဘာဝနာတရားပွားများပြီးကာ ပရိတ်တရားနာကြားကြကုန်သော သင်္ဃာဓမ္မပေါင်းတော်ကောင်းတို့၏ခန္ဓာစဉ်မှာ rogāmanussaṃ dubbhikkhasammūḷhaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaṃ dāpeti ဟူသော ဒေသနာတော်နှင့်လျော်ညီစွာ မကျန်းမာခြင်းကြောင့်ဖြစ်တဲ့အန္တရာယ် amanussañca ဘီလူဂန္ဓဗအစရှိသော နှောင့်ယှက်ကြောင့်ဖြစ်တဲ့အန္တရာယ် သင့်တင့်သောအစားအစာကိုမစားရရင်ဖြစ်တဲ့အန္တရာယ်အစရှိသော အန္တရာယ်တွေမှကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့်စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ရောက်ပါပေသတည်း။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. သော bhagavato ရွှေဘုန်းတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် itipi iminā sakkāraṇena 1500 ကိလေသာတို့ ဝါသနာတလီအထုံငွေ့များ မငွေ့မရိပ်ဝင်းဝင်းဖိတ်သို့ ရွှေစိတ်ပြန်သင်လွန်သန့်ရှင်း၍ မင်းမင်းပြည်သူကြည်ဖြူကိုရော အလိုတော်မှန်ပူဇော်ကိုခံယူတော်မူတတ်သောဤအကြောင်းကြောင့်လီ။ Arahaṃ အရဟံဟူသောဂုဏ်တော်ကြီးဖြင့် အန်ချီ၍မကုန်ဗြဟ္မဘုံတိုင်အောင် ပြန်လှိုင်ကျော်ကြားထင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကား။ သော bhagavato ရွှေဘုန်းတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် itipi iminā sakkāraṇena သဗ္ဗညံအားစွမ်းပကားဖြင့် မြာသင်္ခါရဝိကာရနှင့် လက္ခဏာပညာနိဗ္ဗာန်တဟု ငါးရက်သိရန်ညီအရံကို ဖောက်ပြန်မရှိကိုယ်တော်တိုင်သိတော်မူတတ်သောဤအကြောင်းကြောင့်လီ။ Sammāsambuddho သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဟူသောဂုဏ်တော်ကြီးဖြင့် အန်ချီမကုန်ဗြဟ္မဘုံတိုင်အောင် ပြန်လှိုင်ကျော်ကြားထင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကား။ သော bhagavato ရွှေဘုန်းတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် itipi iminā sakkāraṇena သုံးပါးရှစ်ပါးနှစ်မျိုးအားဖြင့် ဟောထားပညာဉာဏ်ဝိဇ္ဇာတိ နိဗ္ဗာနဓာတ်မြတ်ရဲ့သို့ ဆိုက်ကပ်ရန်ဖြင့်အမှန်သင့်သည် အကျင့်စရဏ 15 ဝါနှင့်တကွ ဥသုံးပြည့်စုံတော်မူသောဤအကြောင်းကြောင့်လီ။ Vijjācaraṇasampanno ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နဟူသောဂုဏ်တော်ကြီးဖြင့် အန်ချီမကုန်ဗြဟ္မဘုံတိုင်အောင် ပြန်လှိုင်ကျော်ကြားကထင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကား။ သော bhagavato ရွှေဘုန်းတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် itipi iminā sakkāraṇena ဒီပင်္ဂရာထွတ်ချမ်းသနင်း ခြေတော်ရင်းမှမှန်ကင်း သီရိဗောဓိမန္တိုင် ခံဝါပိုင်အောင်ဆယ်ခိုင်ပါရမီစုံပြည့်ညီလျက် သုံးလီဘဝများသတ္တ၏ သုခစီးပွားခြင်းသောအဖြစ် မိုင်မာယူမိစ္ဆာဟုက ဆံမြူတစိမကပ်ညီပဲ တတိသမ္ပဇင်မပြတ်ရှင်လျက် သဗ္ဗညံတော်ရကြောင်းလျော်၍ ကြွတော်မူခဲ့သောဤအကြောင်းကြောင့်လီ။ Sugato သုဂရဟူသောဂုဏ်တော်ကြီးဖြင့် အန်ချီ၍မကုန်ဗြဟ္မဘုံတိုင်အောင် ပြန်လှိုင်ကျော်ကြားကထင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကား။ သော bhagavato ရွှေဘုန်းတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် itipi iminā sakkāraṇena သတ္တောကာသသင်္ခါရဟု လောကသုံးဘုံအလုံးစုံကို အာရုံထင်စွာပိုင်းခြားကာဖြင့် ကောင်းစွာဂုဏ်ဆင်းသိမြင်တော်မူသောဤအကြောင်းကြောင့်လီ။ Lokavidū လောကဝိတုဟူသောဂုဏ်တော်ကြီးဖြင့် အန်ချီ၍မကုန်ဗြဟ္မဘုံတိုင်အောင် ပြန်လှိုင်ကျော်ကြားထင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကား။ သော bhagavato ရွှေဘုန်းတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် itipi iminā sakkāraṇena ဆုံးမသင့်ရန်သတ္တဝါမှန်သော ခြောက်တလင်းခြောက်မြောက်တမြောက်၍ အောက်အောက်ထက်ကုံစင်စင်ဆုံးဖို့ ဘုံဘုံသင်ပေးအစဉ်ပေးလျက် ယဉ်ကျေးလျောင်းသွေးဆောင် ဆုံးမတော်မူတတ်သော ဤအကြောင်းကြောင့်လီ။ Anuttaro purisadammasārathi အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထိဟူသော ဂုဏ်တော်ကြီးဖြင့် အံ ချီ၍ မကုန် ဗြဟ္မာဘုံတိုင်အောင် ပြန့်လှိုင်ကျော်ကြားကာ ထင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကား။ So bhagavā ထိုရွှေဘုန်းတော်သခင် ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် Itipi iminā sakkāraṇena သမ္မာ ဟော ကုန်သည်ကျော်သည် ဖောင်တော်ငယ်သား နောက်ပါများကို ရေရှား ဘေးခ ခန္ဓာရမှာ ခေမ မြေငူ ထုတ်ကယ်ယူသို့ ထွတ်ထူထစည်း ခဲယဉ်းပေသည် ဇာတိ ဇရာ မရဏဟု ကန္ဓာရ ကျမ်း ခရီးလမ်းမှာ ရွှေနန်းမြေငူ ပြည်နယ်ဘုသို့ နတ်လူဗြဟ္မာ သတ္တဝါကို ကောင်းစွာဆောင်ယူ ကယ်တင်တော်မူတတ်သော ဤအကြောင်းကြောင့်လီ။ Satthā devamanussānaṃ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာန ဟူသော ဂုဏ်တော်ကြီးဖြင့် အံ ချီ၍ မကုန် ဗြဟ္မာဘုံတိုင်အောင် ပြန့်လှိုင်ကျော်ကြား ထင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကား။ So bhagavā ထိုရွှေဘုန်းတော်သခင် ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် Itipi iminā sakkāraṇena ဒုက္ခသမုဒယ နိရောဓနှင့် မဂ္ဂမည်သာ လေးသစ္စာကို ဦးစွာပိုင်ပိုင် သိမြင်နိုင်၍ သုံးဆိုင်ဝေနေများဖို့ခြေကို မသွေအတူ သိစေတော်မူနိုင်သော ဤအကြောင်းကြောင့်လီ။ Buddho ဗုဒ္ဓဟူသော ဂုဏ်တော်ကြီးဖြင့် အံ ချီ၍ မကုန် ဗြဟ္မာဘုံတိုင်အောင် ပြန့်လှိုင်ကျော်ကြား ထင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကား။ So bhagavā ထိုရွှေဘုန်းတော်သခင် ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် Itipi iminā sakkāraṇena အနုမြူသဖွယ် ပျောက်ကွယ်သိမ်မွေ့ မမြင်တွေ့အောင် ရုပ်ဆောင်ဖန်ဆင်းနိုင်သော အဏိမာဘုန်းတော် စိတ်၏အလား ကောင်းကင်ဖျား၌ ပေါ်ပါလျင် မြန်ဆန်ပျံကြွသွားနိုင်သော လင်္ဂိမာဘုန်းတော် ကိုယ်တော်သန္တန် ပုံဟန်တိုင်ညာ မနိုင်အားဘူး ကြီးမားလေအောင် ရုပ်ဆောင်ဖန်ဆင်းနိုင်သော မဟိမာဘုန်းတော် စိတာကွယ်ကာ မရှိပါဘဲ လိုရာတိုင်းပေါက် တခဏလောက်ဖြင့် ကြွရောက်နိုင်သော ပတ်တီးဘုန်းတော် အဆင့်အတန်တန် ဘုန်းသဏ္ဍာန်ကို စီမံဖန်တီး တခဏတည်းဖြင့် ပြီးစီးနိုင်သော ပါကမ္မဘုန်းတော် ကိုယ်တော်မြတ်၏စိတ်ဓာတ်တော်မှာ စား၍မကြွင်း လူနတ်မင်းကို ပိုင်နှင့်အုပ်စိုးလွှမ်းမိုးနိုင်သော ဣတိတဘုန်းတော် သမ္မာပဿဘိဉာဏ်ကို ဝင်စံလိုက တခဏချင်းပိုင် ဝင်စားနိုင်သော ဝသိတဘုန်းတော် ကိစ္စတခု ပြုစုတုန်းပင် ပြီးဆုံးခြင်းသော ဆောလျင်မသွေ ပြီးဆုံးစေနိုင်သော ယထာကာမဝသိကဘုန်းတော် ရှစ်ဘုံအပြားဤသောအားဖြင့် ထင်ရှားလေပြီ ဣတရိယဘုန်းတော် ကိလေသာရန် ပယ်ဖြတ်လမ်းဖို့ ကိလေသာရန် ပယ်ဖြတ်လမ်းဖို့ နိဗ္ဗာန်ဖိုးမှ ကိုးချက်အပြား လောကုတ္တရာတရားတည်းဟူသော ဓမ္မဘုန်းတော် ဟုတ်တိုင်းမှန်စွာ ဖြစ်ပေါ်လာ၍ ကမ္ဘာတိုက်ပေါင်း သောင်းလောကရ ပဲ့တင်ထက်မြ နှံ့စပ်သီတင်း ကျော်စောခြင်းဟူသော ရသဘုန်းတော် ရွှေမျက်နှာတော် လက်ခြေတော်မှာ စား၍မကြွင်း ပင်လုံးဝင်သည် ပန်းမင်းအနီ ကျက်သရေမင်္ဂလာ စုဝေးကာဖြင့် လွန်စွာတင့်တယ် သပ္ပတော်မူသော သီရိဘုန်းတော် အလိုတော်အတိုင်း တောင်းတတိုင်းပင် မစွမ်းမတွ ပြီးစီးရသည့် ကာမဘုန်းတော် တလောကလုံး ညိုယုံကိုးစား အားထားဖို့ရာ လွန်စွာကြိုးကုပ်အားထုတ်တော်မူသော ပယတ္တဘုန်းတော် ဤခြောက်ဖော်ဂုဏ် ဘုန်းတော်ဟုနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဤအကြောင်းကြောင့်လီ။ ဘဂဝါ ဘဂဝါဟူသော ဂုဏ်တော်ကြီးဖြင့် ဟန်ကျိန်း၍ မဂ္ဂုံဗြဟ္မာဘုံတိုင်အောင် ပြန့်လှိုင်ကျော်ကြား ထင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကား။ ဧဝံ နဝဟိ ဂုဏေဟိ လောကမိ ကိတ္တိဗျာပိတံ အာတုလံ ဓမ္မရာဇာနံ ဝန္ဒာမိ တိဟိ သာဒရံ။ ဧဝံ နဝဟိ ဂုဏေဟိ လောကမိ ကိတ္တိဗျာပိတံ အာတုလံ ဓမ္မရာဇာနံ ဝန္ဒာမိ တိဟိ သာဒရံ။ ဧဝံ နဝဟိ ဂုဏေဟိ ဤအရဟတ စလာသည့် ကိုးဖြာသော ဂုဏ်တော်တို့ဖြင့် လောကမိ ဘဝဆုံးအောင် ဘုံသုံးဆောင်၌ ကိတ္တိဗျာပိတံ သိမ့်သိမ့်တုံ ကပဲ့တင်ထမ်းမြ နှံ့စပ်ကျော်စောတော်မူထသော အာတုလံ သီလခေါင်နှင့် သမာဓိနှင့် ကြည်ပြီး ပညာလွန်ကဲသာ၍ ပြိုင်လာနိုင်သူ အတူလီရှိတော်မမူထသော ဓမ္မရာဇာနံ သုံးပေါင်းမကိုက် သုံးထိုက်သရဖူ သုံးလူသင်္ချေ ဓမ္မရထွတ်ထား ရှင်တော်မြတ်ဘုရားကို တိဟိ လက်အုပ်အင်္စလီ နှုတ်သံချီ၍ ရွှင်ကြည်မနော သုံးပါသော ဒွါရတို့ဖြင့် သာဒရံ လေးမြတ်ကြည်ညိုရိုသေခြင်းရှိသည်ဖြစ်၍ ဝန္ဒာမိ ဂုဏ်တော်ထုံမွန်း ဘုံတော်မှန်လျက် ချီးမွမ်းထောမနာ ပနာညွတ်ကြိုး လက်ဆုံးမူ၍ ရှိခိုးကြောပါ၏ဘုရား။ ပဏိဓာနတော ပဋ္ဌာယ တထာဂတဿ ဒသပါရမီယော ဒသဥပပါရမီယော ဒသပရမတ္ထပါရမီယောတိ သမ္မတိဿပါရမီယော ပဉ္စမဟာပရိစ္ဆာဂီ လောကတ္တစရိယံ ညတတ္တစရိယံ ဗုဒ္ဓတ္တစရိယံတိ ဒိသောစရိယာယော ပစ္စည်းမဘဝေ ဂဗ္ဗဝောကန္တိ ဇာတိံ အဘိနိက္ကမနံ ပဓာနစရိယံ ဗောဓိပလ္လင်္ကေ မာရဝိဇယံ သဗ္ဗညုတညာဏပฏิဝေဒံ ဓမ္မစက္ကပဝတ္တနံ နဝလောကုတ္တရဓမ္မေတိ သဗ္ဗေပိမေ ဗုဒ္ဓဂုဏေ အာဝိဇ္ဇိတဝါ ဝေသာလိယာ တိသုပကာရန္တရေသု တိယာမရတိံ ပရိတ္တံ ကရောန္တော အာယသမ္မာ အာနန္ဒထေရော ဝိယ ကာရုညစိတ်တံ ဥပါထပိတဝါ။ ဟေ အိုသူတော်ကောင်းတို့၊ ပဏိဓာနတော ဒိပင်္ကရာ ဘုရားမြတ်တံ ဘုရားစူပန်သည်အခါမှ ပဋ္ဌာယ စပြု၍ တထာဂတဿ မြတ်စွာဘုရား၏ ဒသပါရမီယော စ 10 ပါးသော ပါရမီတို့၎င်း၊ ဒသဥပပါရမီယော စ 10 ပါးသော ဥပပါရမီတို့၎င်း၊ ဒသပရမတ္ထပါရမီယော စ 10 ပါးသော ပရမတ္ထပါရမီတို့၎င်း၊ ဣတိ ဤသို့ သမ္မတိဿပါရမီယော အမျှ 30 သော ပါရမီတို့ကို၎င်း၊ ပဉ္စမဟာပရိစ္ဆာဂေ ငါးပါးသော စွန်းကျဉ်းကြီးတို့ကို၎င်း၊ လောကတ္တစရိယံ သတ္တဝါများအကျိုးငှာ ကျင့်တော်မူခြင်း၎င်း၊ ညတတ္တစရိယံ ဆွေမျိုးအများအကျိုးငှာ ကျင့်တော်မူခြင်း၎င်း၊ ဗုဒ္ဓတ္တစရိယံ ဘုရားဖြစ်ရန်အကျိုးငှာ ကျင့်တော်မူခြင်း၎င်း၊ ဣတိ ဤသို့ ဒိသော သုံးပါးကုန်သော စရိယာယော အကျင့်တို့ကို၎င်း၊ ပစ္စည်းမဘဝေ ဘုရားဖြစ်မည် နောက်ဆုံးဘဝနှင့် ဂဗ္ဗဝောကန္တိ မယ်တော်ဝမ်း၌ သက်ဆိုင်စံနေ သန္ဓေယူတော်မူခြင်းကို၎င်း၊ ဇာတိံ ဖွားမြင်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ အဘိနိက္ကမနံ မြတ်သောတောထွက်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ ပဓာနစရိယံ တုက္ကရစရိယာ ကျင့်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ ဗောဓိပလ္လင်္ကေ ဗောဓိပင်ခြေပလ္လင်ဘွေ၌ မာရဝိဇယံ မာရ်ငါးပါးအောင်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ သဗ္ဗညုတညာဏပฏิဝေဒံ သဗ္ဗညုတဉာဏ်ကို တိုးတင်သိမြင်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ ဓမ္မစက္ကပဝတ္တနံ ဓမ္မစကြာတရား ဟောကြားတော်မူခြင်းကို၎င်း၊ နဝ ကိုးပါးကုန်သော လောကုတ္တရာဓမ္မေ လောကုတ္တရာတရားတော်တို့ကို၎င်း၊ ဣတိ ဤသို့ သဗ္ဗေပိ အလုံးစုံလျှင်ဖြစ်ကုန်သော ဣမေ ဗုဒ္ဓဂုဏေ ဤမြတ်စွာဘုရား၏ ဂုဏ်တော်ကျေးဇူးတော်တို့ကို အာဝိဇ္ဇိတွာ ဆင်ခြင်တော်မူ၍ ဝေသာလိယံ ဝေသာလိပြည်၏ တိသုပါကာရန္တရေသု တန်တိုင်သုံးတန်ကြားအရပ်တို့၌ တိယမရတိညင့်သုံးရန်တို့ ကာလပတ်လုံး ပရိတ္တံ ရတနာသုတ် ပရိတ်အရဟန္တာကို ကရွန်တော်ပြုတော်မူသော အာယသမ္မာ အာနန္ဒထေရဝိယ အရှင်အာနန္ဒမထေရ်ကဲ့သို့ Kāruññacittaṃ သနားသော ကရုဏာစိတ်ကို upaṭṭhapetvā ဖြစ်စေကြကုန်၍ koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassānaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Koṭisatasahassesu ကတိ 100000 ခုသော cakkavāḷesu စကြဝဠာတိုက်တို့၌ devatā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် yassā အကြင် ရတနာသုတ်ပရိတ်တော်၏ ānāṃ တန်ခိုး အာဏာအရှိန်အဝါကို paṭiggaṇhanti ခံယူကြကုန်၏။ Yaṃ အကြင် ရတနာသုတ်ပရိတ်တော်သည် ဝေသာလိယ ဝေသာလီမည်သော ပုရေ ပြည်၏ ပုရေ ပြည်၌ rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ ရောဂါထူးခြား ဘီလူးများနှင့် အစာရှားခြင်းကြောင့် ဖြစ်ပေါ်လာသော tividhaṃ သုံးပါးအပြားရှိသော bhayaṃ ဘေးကို၎င်း khippaṃ လျင်မြန်စွာ antaradhāpesi ကွယ်ပျောက်စေခဲ့ပြီ။ Taṃ parittaṃ ထိုရတနာသုတ်ပရိတ်တော်ကို mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ရွတ်ကြကုန်စို့။ Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Idha ဤအရပ်၌ bhummāni မြေ၌ဖြစ်ကုန်သော yāni bhūtāni vā အကြင်နတ်တို့သည်၎င်း၊ antalikkhe ကောင်းကင်၌ yāni bhūtāni vā အကြင်နတ်တို့သည်၎င်း၊ samāgatāni စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်၏။ Sabbeva အလုံးစုံသာလျှင်ဖြစ်ကုန်သော te bhūtā ထိုနတ်အများတို့သည် sumanā နှစ်သက်ရွှင်လန်းဝမ်းမြောက်ကြကုန်သည် bhavantu ဖြစ်ကြကုန်လော့။ Athopi ထိုမှတပါးလီ bhāsitaṃ ငါဘုရားတရားတော်ကို sakkacca အရိုအသေပြု၍ suṇantu နာယူကြကုန်လော့။ Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Bhūtā နတ်အများတို့ tasmā hi ထိုသို့တရားနာရန် ငါဘုရားတိုက်တွန်းတော်မူခဲ့သည်အဖြစ်ကြောင့်သာလျှင်၊ tumhe သင်တို့သည် nisāmetha နားဆိပ်ကြကုန်လော့။ Sabbe အလုံးစုံကုန်သော tumhe သင်တို့သည် mānusiyā pajāya လူသားများအပေါ်၌မေတ္တံ ချစ်မြတ်နိုးခြင်းကို karotha ပြုကြကုန်လော့။ Ye အကြင်လူတို့သည် divā ca နေ့အခါ၌၎င်း၊ ratto ca ညဉ့်အခါ၌၎င်း၊ baliṃ ပူဇော်ဖွယ်ရာကို haranti ဆောင်ယူပူဇော်ကြကုန်၏။ Tasmā hi ထိုကြောင့်ပင်လျှင် ne ထိုလူသားတို့ကို appamattā မမေ့မလျော့ကြကုန်ဘဲ rakkhatha စောင့်ရှောက်ကြကုန်လော့။ Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā, yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Idha vā ဤလူပြည်၌၎င်း၊ huraṃ vā နဂါးကလုံးစသည့် ပြည်တစ်ပါး၌၎င်း၊ yaṃ kiñci အလုံးစုံသော vittaṃ ဥစ္စာရတနာသည် atthi ရှိ၏။ Saggesu vā နတ်ပြည်ဗြဟ္မာပြည်တို့၌၎င်း၊ paṇītaṃ ကောင်းမြတ်သော yaṃ ratanaṃ ကျိန်ရတနာသည် atthi ရှိပါပေ၏။ Etha ဤရတနာတို့တွင် tathāgatena မြတ်စွာဘုရားနှင့် samaṃ တူညီသောရတနာကား na no atthi မရှိသည်သာတည်း။ Buddhe မြတ်စွာဘုရား၌ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏အဖြစ် နှစ်သက်ဖွယ်ဂုဏ်ရည်သည်လေ paṇītaṃ ထူးမြတ်လှပါပေ၏။ Etena saccavajjena ဤသစ္စာစကားကြောင့် suvatthi hotu သတ္တဝါတတွေချမ်းသာပါစေတည်း။ Khayaṃ virāgamantapaṇītaṃ yadajjhagā saccammunisamāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Samāhito အရိယာမဂ်သမာဓိဖြင့် တည်ကြည်သောစိတ်ရှိတော်မူသော saccamuni သာကီနွယ်ဖွားမြတ်ဘုရားသည် khayaṃ ကိလေသာစုံကုန်ပျောက်ရာဖြစ်ပေသော virāgaṃ ရာဂအတွက်ပျောက်ပြဲကင်းရှင်းရာဖြစ်ပေသော amataṃ သေခြင်းမရှိသော paṇītaṃ မရောက်ရဲစေတတ်ကောင်းမြတ်လှစွာသော ယံ အကြင် နိဗ္ဗာနဓာတ်တရားမြတ်ကို ejjhagā ရတော်မူခဲ့ပေပြီ။ Tena dhammena ထိုနိဗ္ဗာနဓာတ်တရားမြတ်နှင့် samaṃ တူသော kiñci တစ်စုံတစ်ခုသောတရားမျိုးသည် na atthi မရှိတော့ပေ။ Dhamme နိဗ္ဗာန်တရားတော်၌ idampi ratanaṃ ဤရတနာဟု သိသာဖွယ်အကြောင်းဂုဏ်တော်ပေါင်းသည်လေ paṇītaṃ ထူးမြတ်လှပါပေ၏။ Etena saccena ဤသစ္စာစကားကြောင့် suvatthi hotu သတ္တဝါတွေချမ်းသာပါစေတည်း။ Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. ဗုဒ္ဓသေတော ဘုရားမြတ်သည် သုစိမ်း ကိလေသာကင်း အလွန်သန့်ရှင်းစင်ကြယ်ပြီးထသော ဉာဏ်သမာဓိ အကျင့် အရိယာမဂ်သမာဓိကို ပရိဝဏ္ဏယိ အနည်းနည်းထုတ်ဖော်ချီးကျူးတော်မူခဲ့လေပြီ။ ဉာဏ်သမာဓိ အကျင့် အရိယာမဂ်သမာဓိကိုပင် အာနန္တိက မိမိအခြားမဲ့အကျိုးပေးတတ်သည့် အာနန္တိကသမာဓိဟူ၍လည်း အာဟု ဘုရားစုစုမိန့်တော်မူကြကုန်ပြီ။ Tena samādhinā ထိုအရိယာမဂ်သမာဓိနှင့် သဘောတူညီသောသမာဓိမျိုးကား na vijjati မရှိတော့ပေ။ Dhamme အရိယာမဂ်တရားတော်၌ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏အဖြစ် နှစ်သက်ဖွယ်ကောင်းဂုဏ်တော်ပေါင်းသည် paṇītaṃ ထူးမြတ်လှပါပေ၏။ Etena saccavajjena ဤသစ္စာစကားကြောင့် suvatthi hotu သတ္တဝါတွေချမ်းသာပါစေတည်း။ Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sataṃ ဘုရားအစရှိသော သူတော်ကောင်းတို့သည် pasatthā ချီးမွမ်းကုန်သော ye puggalā အကြင် အရိယာပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် aṭṭha ရှစ်ယောက်တို့သည် honti ဖြစ်ကုန်၏။ Etāni ထိုအရိယာပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် cattāri yugāni မဂ်ဖိုနှစ်လီအညီ တွဲကုန်းလေးစုံတို့သည် honti ဖြစ်ကုန်၏။ Sugatassa မြတ်စွာဘုရား၏သာဝက တပည့်သာဝကဖြစ်ကြကုန်သော ete puggalā ထိုအရိယာပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် dakkhiṇeyyā ကံနှင့်အကျိုးမျှော်ကိုးရည်သံ အလှူကောင်းအလှူမှန်ကို ခံယူတော်မူတတ်ကြပေကုန်၏။ Etesu ထိုအရိယာပုဂ္ဂိုလ်တို့၌ dinnāni လှူအပ်သမျှအလှူဒါနတို့သည် mahapphalāni ကြီးကျယ်ဖွံ့ဖြိုးသည့်အကျိုးရှိကြပေကုန်၏။ Saṅghe အရိယာသံဃာတော်၌ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏အဖြစ် နှစ်သက်ဖွယ်ဂုဏ်တော်သည် paṇītaṃ ထူးမြတ်လှပါပေ၏။ Etena saccena ဤသစ္စာစကားကြောင့် suvatthi hotu သတ္တဝါတွေချမ်းသာပါစေတည်း။ Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattamattā vinayaladdhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye အကြင် ရဟန္တာသခင်ရှင်သူ daḷhena မြဲမြံတည်တံ့သော manasā သမာဓိနှင့်ယှဉ်သောစိတ်ဓာတ်ဖြင့် suppayuttā လွန်စွာကြိုးစားအားထုတ်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍၊ gotamasāsanamhi ဂေါတမဘုရားရှင်၏သာသနာတော်၌ nikkāmino ကိလေသာတို့မှကင်းကွာလွတ်မြောက်တော်မူကြကုန်၏။ Te ထိုရဟန္တာသခင်ရှင်သူမြတ်တို့သည် amataṃ နိဗ္ဗာန်တရားကို avikkacca အာရုံယူလျက် သက်ရောက်ကြကုန်၍၊ mudhā တရွေးသာမျှ ပစ္စည်းမကုန်ကြရဘဲ၊ laddhā လိုရာခဏအလွယ်ပင်ရတော်မူကြကုန်၍၊ nibbutiṃ ဖလသမ္မာပတ္တိ အငြိမ့်တအရသာကို bhuñjamānā ခံစားကြကုန်လျက်၊ pattipattā ရဟတ္တဖိုသို့ ဆိုက်ရောက်ကြကုန်၏။ Saṅghe ရဟန်းသံဃာ ရဟန္တာသံဃာတော်၌ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏အဖြစ် နှစ်သက်ဖွယ်ဂုဏ်ရည်သည် paṇītaṃ ထူးမြတ်လှပါပေ၏။ Etena saccena ဤသစ္စာစကားကြောင့် suvatthi hotu သတ္တဝါတွေချမ်းသာပါစေတည်း။ Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Paṭhaviṃ sito မြေ၌ဝင်ပြီးတည်၍နေသော indakhīlo လွန်စွာမြဲမြံ တဂါးတိုင်သည် ဝါ တဂါးတိုင်ကို catubbhi အရပ်လေးမျက်နှာတို့မှ vātehi လေပြင်းမုန်တိုင်းတို့သည် asampakampiyo မလှုပ်ရှားစေနိုင်သည် siyā ယထာ ဖြစ်ရပြီးသကဲ့သို့ yo sappuriso အကြင်သောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်မြတ်သည် ariyasaccāni အရိယသစ္စာတို့ကို avecca မဲ့ဉာဏ်ဖြင့် သက်၍ passati သိမြင်၏။ Taṃ sappurisaṃ ထိုသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်ကို tathūpamaṃ ထိုတဂါးတိုင်ကြီးပမာ နှိုင်းခိုင်းစရာရှိသူဟူ၍အငါဘုရားသည် vadāmi ဟောတော်မူ၏။ Saṅghe သောတာပန်သံဃာတော်၌ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏အဖြစ် နှစ်သက်ဖွယ်ဂုဏ်ရည်သည် paṇītaṃ ထူးမြတ်လှပါပေ၏။ Etena saccena ဤသစ္စာစကားကြောင့် suvatthi hotu သတ္တဝါတွေချမ်းသာပါစေတည်း။ Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye အကြင် သဒ္ဓက္ခတုပရမ သောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် Gambhīrapaññena နက်နဲသောဉာဏ်တော်ရှင် သဗ္ဗညုဘုရားရှင်သည် Thuddesitāni ကောင်းစွာဟောကြားတော်မူအပ်ကုန်သော Ariyasacchāni အရိယသစ္စာတရားတို့ကို vibhāvayanti ကိုယ်သဏ္ဌာန်တွင် မဲ့ဉာဏ်ဖြစ်ပွားထင်ရှားအောင် ပြုတော်မူကြကုန်၏။ Te ထို तथागतो ပရမသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် bhūtaṃ အလွန်အကဲ pamāda စည်းစိမ်ယစ်၍ မေ့လျော့ကြကုန်သည် kiṃsāpi honti အကယ်၍ကား ဖြစ်တတ်ကုန်သေး၏။ Tathāpi ထိုသို့ပင် မေ့လျော့ကြကုန်သော်လည်း te ထို तथागतो ပရမသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် aṭṭhamaṃ ရှစ်ကြိမ်မြောက်သော bhavaṃ ဘဝခန္ဓာကို na ādiyanti ယူယုတ်မရှိကြလေကုန်။ Saṅghe သောတာပန်သံဃာတော်၌ idampi ratanaṃ ဤရတနာဟု သိသန်ရတုန်း ဂုဏ်ရည်သည်လေ paṇītaṃ ထူးမြတ်လှပါပေ၏။ Etena saccena ဤသစ္စာစကားကြောင့် suvatthi hotu သတ္တဝါတွေချမ်းသာပါစေသတည်း။ Bahavo dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti. Sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Assa ထိုသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်သည် dassanasampadāya သောတာပတ္တိမဂ်ဉာဏ်၏ပြည့်စုံခြင်းနှင့် bahavo အတူမကွာတပြိုင်နက်သာလျှင် sakkāyadiṭṭhiñca သက္ကာယဒိဋ္ဌိ၎င်း vicikicchitañca ဝိသိကိစ္ဆာ၎င်း sīlabbataṃ vāpi သီလဗ္ဗတ၎င်း iti ဤသို့ တယော သုံးပါးကုန်သော ဓမ္မတရားတို့သည် jahitā အရှင်းအပြတ်ပယ်ရှားအပ်ကုန်သည် bhavanti ဖြစ်ကုန်၏။ Kiñci အချို့သော yaṃ အကြင် ကိလေသာသည် atthi ရှိ၏။ Tampi ထိုကိလေသာအချို့ကိုလည်း jahitaṃ ပယ်အပ်ပေပြီ။ Catūhapāyehi ca vippamutto sessābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. သော ထိုသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်မြတ်သည် catūhapāyehi ca အပါယ်လေးဘုံတို့မှလည်း vippamutto လွတ်မြောက်ရပေပြီ။ Ca ခြောက်ပါးကုန်သော abhiṭhānāni ca ယုတ်ညံ့သောအကြောင်းစုအမှုအပြစ်တို့ကိုလည်း kātuṃ ပြုခြင်းငှာ abhabbo မထိုက်တော့ပေ။ Saṅghe သောတာပန်သံဃာတော်၌ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏အဖြစ် နှစ်သက်ဖွယ်ဂုဏ်ရည်သည်လေ paṇītaṃ ထူးမြတ်လှပါပေ၏။ Etena saccena ဤသစ္စာစကားကြောင့် suvatthi hotu သတ္တဝါတွေချမ်းသာပါစေသတည်း။ Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo tassa paṭicchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. သော ထိုသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်မြတ်သည် kāyena vā ကိုယ်ဖြင့်သော်၎င်း၊ vācāya vā နှုတ်ဖြင့်သော်၎င်း၊ uda ထို့ပြင် cetasā vā စိတ်ဖြင့်သော်၎င်း၊ pāpakaṃ kammaṃ မကောင်းသောပြစ်မှုကို kiñcāpi karoti မသိက၍ မေ့လျော့သမှုပြုမိစေကာမူ။ သော ထိုသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်မြတ်သည် tassa ထိုပြုမိသောအပြစ်ကို paṭicchādāya ဖုံးကွယ်ထိန်းဝှက်ခြင်းငှာ abhabbo မထိုက်တော့ပေ။ Diṭṭhapadassa မဲ့ဖြင့်မြင်သည့်နိဗ္ဗာန်ရှိသောအရိယသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်၏ abhabbatā မကောင်းအမှုပြုမိသောအခါ ကွယ်ကာဖုံးမှုမပြုထိုက်သူအဖြစ်ကို Buddha ရှင်တော်ဘုရားဟောကြားတော်မူအပ်ပေ၏။ Saṅghe သောတာပန်သံဃာတော်၌ idampi ratanaṃ ရတနာဟုသိသန်ရတုန်း ဤဂုဏ်တော်သည်လေ paṇītaṃ ထူးမြတ်လှပါပေ၏။ Etena saccena ဤသစ္စာစကားကြောင့် suvatthi hotu သတ္တဝါတွေချမ်းသာပါစေသတည်း။ Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Idha ဤအရပ်၌ bhummāni မြေ၌ဖြစ်ကုန်သော yāni bhūtāni ဝါခြင်းနတ်တို့သည်၎င်း၊ antalikkhe ကောင်းကင်၌ yāni bhūtāni ဝါခြင်းနတ်တို့သည်၎င်း၊ samāgatāni စုဝေးရောက်လာကြကုန်၏။ Te mayaṃ ထိုငါတို့သည် devamanussapūjitaṃ နတ်လူအများလေးစားကိုးရောပူဇော်အပ်ပေသော tathāgataṃ တထာဂတမြည်တော်ရှိသော Buddha မြတ်စွာဘုရားကို namassāma ရှိခိုးကြပါကုန်၏။ Suvatthi hotu သတ္တဝါတွေချမ်းသာပါစေသတည်း။ Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Idha ဤအရပ်၌ bhummāni မြေ၌ဖြစ်ကုန်သော yāni bhūtāni ဝါခြင်းနတ်တို့သည်၎င်း၊ antalikkhe ကောင်းကင်၌ yāni bhūtāni ဝါခြင်းနတ်တို့သည်၎င်း၊ samāgatāni စုဝေးရောက်လာကြကုန်၏။ Te mayaṃ ထိုငါတို့သည် devamanussapūjitaṃ နတ်လူအများလေးစားကိုးရောပူဇော်အပ်ပေသော tathāgataṃ တထာဂတအမည်တော်ရှိသော dhammaṃ တရားတော်မြတ်ကို namassāma ရှိခိုးကြပါကုန်၏။ Suvatthi hotu သတ္တဝါတွေချမ်းသာပါစေသတည်း။ Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Idha ဤအရပ်၌ bhummāni မြေ၌ဖြစ်ကုန်သော yāni bhūtāni va အကြင် နတ်တို့သည်၎င်း၊ antalikkhe ကောင်းကင်၌ yāni bhūtāni va အကြင် နတ်တို့သည်၎င်း၊ samāgatāni စုဝေးရောက်လာကြပေကုန်၏။ Te mayaṃ ထိုငါတို့သည် devamanussapūjitaṃ နတ်လူအများလေးစားကိုးကွယ်ပူဇော်အပ်ပေသော tathāgataṃ တထာဂတအမည်တော်ရှိသော saṅghaṃ သံဃာတော်မြတ်ကို namassāma ရှိခိုးကြပါကုန်၏။ Suvatthi hotu သတ္တဝါတို့ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာကြပါစေသတည်း။ ရောဂါဘေး၊ အမနုဿဘေး၊ ဒုဗ္ဘိက္ခဘေး ကင်းဝေးစေနိုင်သော ရတနာသုတ္တံကို နာယူမှတ်သားကြပါဦး။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti samattiṃsa pāramiyo. Pañcamahāparissāge lokattha cariyaṃ ñātattha cariyaṃ buddhattha cariyanti tisso cariyāyo. Pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, Catūhapāyehi ca vippamutto, sesābhiṭhānāni abhabba kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Ratanasuttaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. Paṇidhānato upapatthāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti. Dvādasañca pāramiyo pañcamhā paṭissagge lokattha sariyaṃ, ñātattha sariyaṃ, buddhattha sariyanti. Tisso sariyāyo pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ bārāṇasariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappaṭṭhanaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātibhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, Yo ariyasattāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasattāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ mattā, na te bhavaṃ Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanaṃ sabbadāya tayassutamā jitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitaṃ cittañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chasavi ṭhānāni abhabba kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge Gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇu varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ရတနာသုတ် အထုပ္ပကာ။ အခါတစ်ပါး ဝေသာလီပြည်၌ မိုးခေါင်၍ ကောက်ပဲသီးနှံများ ပျက်စီးမှုကြောင့် အစာရှားပါး ငတ်မွတ်ခေါင်းပါးခြင်းဘေး ကြုံသောအခါ ဆင်းရဲသားများစွာ သေကြေပျက်စီးရလေ၏။ လူသေကောင်တွေ မြို့ပြင်မှာ ပစ်ထားကြရာ ထိုလူသေအနံ့များကြောင့် မြို့တွင်းသို့ ဘီလူးများ ဝင်ရောက်ခဲ့၍ လူများ ပိုမိုသေဆုံးကြရပြန်၏။ မကောင်းသော အနံ့ဆိုးများကြောင့် ပလွေရောဂါစသည်များကဲ့သို့ ကူးစက်ပြန့်ပွားတတ်သော အဟိဝါတခေါ်သော ရောဂါတစ်မျိုးလည်း နောက်ထပ်တစ်ဖန် ဖြစ်လာပြန်၍အများအပြား သေကြေပျက်စီးကြရပြန်၏။ ထိုအခါ လူအများသည် ငါတို့တိုင်းပြည်မှာ မင်း 70 ဆက်တိုင်အောင် ဤကဲ့သို့သော ဘေးမျိုး မကြုံခဲ့ဘူး။ ရှင်ဘုရင် တရားမစောင့်သောကြောင့် ဖြစ်လေသလောဟု ရှင်ဘုရင်ထံ လျှောက်ထားကြသည်ရှိသော် ဘုရင်မင်းမြတ်ကြီးလည်း ပရိသတ်အများကို စည်းဝေးစေ၍ မိမိအပေါ် အပြစ်ရှာစေတော်မူလေ၏။ ရှင်ဘုရင်၌ မည်သည့်အပြစ်များ မတွေ့ရသောအခါ ဘယ်နည်းဘယ်ပုံ ပြုရမည်ကို တိုင်ပင်ဆွေးနွေးကြသည်ရှိသော် အချို့က ဒိဋ္ဌိဆရာကြီး ခြောက်ယောက်တို့အား ပင့်ရန် အကြံပေးကြ၍၊ အချို့က မြတ်စွာဘုရားကို ပင့်ရန် အကြံပေးကြ၏။ နောက်ဆုံး၌ မြတ်စွာဘုရားကို ပင့်ရန် အားလုံးသဘောတူကြပြီးလျှင် လိတ်ဆဝီမင်းနှစ်ယောက်အား နောက်ပါများနှင့်အတူ စေလွှတ်လျှောက်ထားစေခဲ့ရာ မြတ်စွာဘုရားလည်း ဝေသာလီပြည်သို့ ကြွလာတော်မူခဲ့၏။ မြတ်စွာဘုရား ကြွရောက်တော်မူလာသောအခါ သိကြားမင်းနှင့်တကွ တန်ခိုးကြီးနတ်များလည်း ရောက်လာကြ၍ဘီလူးများ ထွက်ပြေးကြရ၏။ မြတ်စွာဘုရားသည် အရှင်အာနန္ဒာအား ရတနာသုတ်ပရိတ်တော်ကို သင်ပေး၍ ရွတ်ဆိုစေခဲ့ရာ ဝေသာလီပြည် တံတိုင်းသုံးထပ်တို့အကြားအဝယ် ညင် 300 ပတ်လုံး အရှင်အာနန္ဒာ၏ ရွတ်ဆိုမှုကြောင့် ဘီလူးများအကုန်ထွက်ပြေးကြ၏။ ဘီလူးများကုန်လျှင်ပင် လူတွေအားလုံး ရောဂါတွေပျောက်ငြိမ်းခဲ့ရာ လူတွေအားလုံးထွက်လာကြပြီးလျှင် မြို့လယ်လွှတ်ရုံးကို မွမ်းမံပြင်ဆင်ကာ မြတ်စွာဘုရားကို ပင့်ဆောင်ကြ၏။ မြတ်စွာဘုရားလည်း ထိုလွှတ်ရုံး၌ စုဝေးရောက်လာကြကုန်သော လူနတ်ပရိသတ်တို့အား ရတဏသုတ်ပရိတ်တရားတော်ကို ဟောကြားတော်မူလေ၏။ ထိုဟောကြားတော်မူပါသော ရတဏသုတ်ပရိတ်တော်သည်ကား Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, piṃsa mahāparissāge, lokaṭṭhacariyañca taṭṭhacariyaṃ buddhaṭṭhacariyanti, tisso cariyāyo, pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanam nava lokuttaradhammeti, sabbepi ime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhavissito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasissāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasissāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ paramatā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahavossa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabba kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ